From the Conference Center in Salt Lake City, Utah. Nā roto atu i te puʻa ʻāmuiraʻa nō roto miti, Utah. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati, nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai. Nā te taiete Bonneville Distribution e faʻatere mai i teie haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you Mau taeaʻe, mau tuahine, to the Sunday morning session. Māuiui ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i teie ʻāmuiraʻa e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha e te tāmahanahana ia ʻoutou tei ʻāmui mai i roto i te ʻāmuiraʻa, nā roto i te rātio, te ʻāfata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Tē ʻite nei tātou i te mau hui mana faʻatere rahi, e te mau tiʻa faʻatere rahi, tei tae mai i teie poʻipoʻi. E te faʻaito iti o te taʻata e pārahi nei i mua. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mike Wilberg e Ryan Murphy. ʻO Richard Elliott e ʻo Andrew Unsworth i te hamonia. Mai tei faʻaʻitehia atu i roto i te mau tuhaʻa pureraʻa i maʻiri, ʻua faʻaitihia mai te rahiraʻa taʻata o te pupu hīmene nō te faʻaturaraʻa i te mau arataʻiraʻa nō te faʻatearaʻa. ʻUa pātia-hope-hia te mau taʻata atoʻa tei ʻāmui mai nō te ʻaro i te Tōvī 19. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene Come Rejoice. E i teie nei, e hīmene mai rātou Sing Praise to Him. I muri iho, e hōroʻa mai Elder David Evans, tei haʻamāuruuruhia inanahi avatea, tei tāvini ei hui mana faʻatere 70. I muri iho, e hīmene mai te pupu hīmene Where Love Is. Our dear Father in heaven, as we begin another session of this, nō te haʻamataraʻa o te ʻāmuiraʻa, tuhaʻa ʻāmuiraʻa ʻāpī, faʻaʻite atu nei mātou i tō mātou māuruuru nō te mau tuhaʻa pureraʻa inanahi nei. Māuruuru nō tō mātou perofeta Peresideni Nelson, e tōna nā tauturu, e te pupu o te 12 ʻĀpōsetolo, e te mau hui mana faʻatere atoʻa. Mātou Metua faʻaroʻo, tē ani atu nei mātou iā ʻoe, ʻia hōroʻa mai i tō ʻoe Vārua, ʻia tauturu iā mātou, ʻia faʻaroʻo, ʻia hāroʻaroʻa i te mau aʻoraʻa, e i te mau haʻapiʻiraʻa tumu, parau mau tē hōroʻahia mai iā mātou. E tae noa atu, tē ani nei mātou ʻia tauturu tō ʻoe Vārua, ʻia hāroʻaroʻa i te mau faʻapāhonoraʻa a tō mātou ʻāʻau i roto i tō mātou ʻāʻau. Pāruru mai mātou i te ʻāmuiraʻa. Tē ani nei mātou iā ʻoe ʻia tauturu mai iā mātou, ʻia fāriʻi i tō ʻoe Vārua, ʻia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai iā mātou. E ʻua here mātou iā ʻoe, māuruuru nō te taeraʻa mai i te mahana, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. We will be now pleased to hear from Elder I teie nei, e ʻoaʻoa tātou ʻia faʻaroʻo mai iā Elder Dieter F. Uchtdorf, nō te pupu nō te 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te tuahine Camille Johnson, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Peremere. I muri iho, e aʻo mai ʻo Elder Renlund nō te pupu nō te 12 ʻĀpōsetolo ia tātou. We gather this beautiful Sabbath morning. Tē putuputu nei tātou i te poʻipoʻi tāpati nehenehe nō te paraparau nō te Mesia, nō te ʻoaʻoa i tāna ʻevaneria, e nō te turu, e nō te pāturu te tahi i te tahi, ʻa haere ai tātou nā te ʻēʻa o tō tātou Faʻaora. Ei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, tē putuputu nei tātou nō te reira i te mau tāpati atoʻa i te roaraʻa o te matahiti. Mai te mea e ʻere ʻoutou i te mero nō te ʻĒtārētia, tē faʻariʻi poupou roa nei mātou ia ʻoutou, mā te haʻamāuruuru atoʻa, nō te ʻāmuiraʻa mai ia mātou, nō te haʻamori i te Faʻaora, e nō te haʻapiʻi mai iāna ra. Mai ia ʻoutou na, tē tūtava nei mātou, noa atu e ʻere i te fāito maitaʻi roa, nō te riro ei hoa, ei taʻata tupu, ei taʻata maitaʻi aʻe, e tē nā reira nei mātou nā roto i te peʻeraʻa i tō tātou hiʻoraʻa maitaʻi ʻo Iesu Mesia. Maitaʻi hoʻi ē, tē ʻite ra ʻoutou i te ateate o tō mātou ʻiteraʻa pāpū. Tē ora nei Iesu Mesia. ʻO ʻoia te Tamaiti a te Atua ora. E tē hōroʻa nei ʻoia i te ʻāveiʻa i te mau perofeta, i niʻa i te fenua i tō tātou anotau. Tē ani nei mātou, e tae noa atu i tō tātou peretiteni Nelson. Tē ani nei mātou i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai, ʻia faʻaroʻo i te parau a te Atua, ʻia rave i tōna maitaʻi. Tē hōroʻa nei au i tōʻu iho nei ʻiteraʻa pāpū ē, tei rotopū te Atua ia tātou, e haʻafātata pāpū ʻoia i te mau taʻata atoʻa e haʻafātata iāna ra. Tē hiʻo nei mātou i te haereraʻa e ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa o te ʻorometua, te ʻēʻa tītīʻaifaro e pirihaʻo nō te tiʻaraʻa pipi ei ʻohipa tura. E haʻapiʻiraʻa vai manaʻo tei faʻahiti pinepinehia ē, te taʻata i moʻe e faʻaʻohu noa ʻoia. ʻAita i maoro aʻenei, mau ʻaivānaʻa nō te pū māʻimiraʻa Max Planck tei tāmata i terā haʻapiʻiraʻa vai manaʻo. ʻUa ʻāfaʻi rātou i te tahi mau taʻata i roto i te hōʻē uru rāʻau urupū, mai te faʻaueraʻa ʻōhie, e haere ʻāfaro noa. ʻAita e tāpaʻo i te matahia. E tūruʻi noa te taʻata i niʻa i tōna manaʻo nō te ʻāveiʻa. E tō ʻoutou manaʻo, e aha tā rātou i rave? Tē parau ra te mau ʻaivānaʻa ē, e faʻaʻohu mau te taʻata ʻaita anaʻe tā rātou e tāpaʻo pāpū nō te peʻe i te hōʻē ʻāveiʻa. I te uiuiraʻahia terā mau taʻata i muri iho, ʻua parau iho ā rātou ē, ʻaita roa atu rātou i hahi ʻē. Noa atu tō rātou tiʻaturi rahi i tā rātou parau, tē faʻaʻite ra te GPS ē, ʻua faʻaʻohu noa rātou, e menemeneraʻa 20 mētera te ʻaʻano. Nō te aha, e mea paʻari mau nō tātou ʻia haere ʻāfaro noa? Tē parau ra te tahi ʻaivānaʻa ē, ʻo te tere ʻē raʻa iti, tē hiʻohia e mea faufaʻa ʻore te tumu. Tē vai atoʻa ra tei faʻahiti i te mea ra ē, tē vai ra tō tātou te hōʻē ʻāvae pūai aʻe. Te mea pāpū aʻe ra, tē tāfifi nei tātou i te haere ʻāfaro noa i mua, nō tō tātou pāpū ʻore rahi, tei hea roa te ʻāfaro. Taʻa ʻē noa atu te tumu, e nātura taʻata iho ā, ʻaita anaʻe e tāpaʻo pāpū e hahi ʻē tātou i te ʻāveiʻa. ʻAita ānei tātou e māere nei i te tumu iti, tei hiʻohia e mea faufaʻa ʻore, ʻo tē nehenehe e faʻahahi ʻē rahi ia tātou i roto i te oraraʻa? E ʻohipa teie tāʻu iho i ʻite ei pairati. I te mau taime atoʻa e tāpiri au i te mataʻuraʻa manureva, tāʻu ʻohipa toe, ʻo te raveraʻa ia i te tahi mau faʻatītīʻaifaroraʻa iti, ʻia tau te manureva mā te hau i niʻa i te tahuʻa tauraʻa i faʻataʻahia mai. Mai te reira atoʻa paha nō te pereʻoʻo i te tahi taime. E nehenehe te mataʻi, te ʻāpoʻo i niʻa i te purūmu, te ʻāfaro ʻore raʻa te mau huira, te ʻōnevaneva e tūraʻi i tō tātou ʻāveiʻa i niʻa i te purūmu. ʻAita ia vau i parau atu ra, e ʻaita ia vau i parau atu ra nō te tahi atu mau taʻata. ʻIa ʻore tātou e haʻapaʻo i te mau mea, e nehenehe e tupu i te fifi, te hopeʻa. This, of course, applies to us physically. Mai te reira i te pae tino, mai te reira atoʻa i te pae vārua. Te rahiraʻa o te mau tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, te mea maitaʻi, te mea ʻino, e tupu marū noa ia. Hōʻē taʻahiraʻa i te taime hōʻē. Mai te mau taʻata i rotopū i te tuatāpaparaʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa Max Planck, eʻita paha tātou e ʻite tē tīʻoi ra tātou. Pēnei aʻe e tiʻaturi rahi atoʻa tō tātou ē, tē haere ʻāfaro noa ra tātou. Tē vai nei ra terā mea ē, ʻaita anaʻe e tāpaʻo nō te arataʻi ia tātou, e hahi ʻē iho ā tātou i te ʻāveiʻa, E i te hopeʻa, tei te hōʻē vāhi tātou, ʻaita tātou i manaʻo aʻe. E parau mau teie nō te taʻata hōʻē, parau mau atoʻa nō te mau tōtaiete, te mau nūnaʻa. ʻUa puʻe roa te hiʻoraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Tē faʻatiʻa ra te puta a te mau tāvana ē, i te poheraʻa a Iosua, tupu aʻera hoʻi te tahi uʻi, ʻaore ia i ʻite ia Iehova, e tāna atoʻa ra mau ʻohipa i rave ia ʻĪteraʻera ra. Noa atu te mau tautururaʻa maere a tō te raʻi, te mau fārereiraʻa, te mau faʻaoraraʻa, e te mau upoʻotiʻaraʻa maere tā te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i ʻite i te tau o Mōte, e te tau o Iosua, hōʻē noa uʻi i muri mai, ʻua faʻaruʻe rātou i te ʻēʻa, e ʻua haʻamata i te haere mai te au i tō rātou iho hinaʻaro. E ʻua taʻa iho ā ia tātou ē, ʻaita i maoro i muri iho, ʻua ʻaufau rātou nō terā peu. I te tahi taime, e tau uʻi e tupu ai terā haere-ʻē-raʻa, i te tahi taime, e tau matahiti noa, ʻaore rā e tau ʻāvaʻe. Mai te reira rā tātou pāʻatoʻa. Noa atu te pūai o tā tātou mau taime haʻaputapuraʻa pae vārua, ei taʻata nei, e huru ʻōvere tātou. E hōhoʻa te reira mai te mahana mai ā o Atamu, e tae roa mai i teie nei. Teie te parau ʻāpī maitaʻi. Tē vai nei rā te rāveʻa. Tē vai nei tā tātou mau tāpaʻo, e te matahia e te pāpū tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa, nō te hiʻo i tō tātou ʻāvaiʻa. E aha ia taua mau tāpaʻo ra? Mea pāpū roa ia tē vai nei te pure, e te feruriraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te mau mauhaʻa mai te mai peʻe mai. I te mahana tātaʻitahi, tē haʻafātata nei tātou i te terōno nō te Atua mā te haʻehaʻa e te haʻavare ʻore. E nehenehe tātou e feruri tā tātou mau ʻohipa, e hiʻopoʻa i tō tātou mahana, e faʻaau i tō tātou hinaʻaro, e te hiaʻai, e niʻa i tōna. Mai te mea ʻua hahi ʻē tātou, e tāparu tātou i te Atua ʻia faʻahoʻi ia tātou, e fafau tātou e rave maitaʻi aʻe. Terā taime hiʻopoʻaraʻa o roto, e rāveʻa faʻatanoraʻa ia i te fāito. E ʻāua feruriraʻa hoʻi i reira tātou e haere ai nā muri i te Fatu, e fāriʻi ai i tāna mau arataʻiraʻa. I reira tātou e patuhia ai, e faʻateateahia ai e te parau pāpaʻi a tō tātou Metua i te ao ra, e tei heheu-vārua-hia mai. E taime moʻa i reira tātou e haʻamanaʻo i tā tātou mau fafauraʻa tura rahi, ʻia peʻe i te Mesia marū, te Mesia ora. I reira tātou e hiʻopoʻa i tā tātou haereraʻa i mua, e faʻatano ia tātou i niʻa i te mau tāpaʻo pae vārua tā te Atua i hōroʻa i tāna mau tamariʻi. ʻA feruri i te reira ei faʻahoʻiraʻa tāmahana nō ʻoutou iho. I roto i tō tātou pererinaraʻa i te ʻēʻa nō te hanahana, ʻua ʻite tātou i te ʻōhie ʻia haere ʻē atu. Terā rā, mai te mau tere-ʻē-raʻa iti e faʻaātea tātou i te ʻēʻa o te Faʻaora, e nehenehe te mau faʻatitiʻaifaroraʻa iti e te ʻōhie e faʻahoʻi pāpū mai ia tātou. ʻIa neʻe mai te pōiri i roto i tō tātou oraraʻa, mai te tupu pinepine nei, e haʻamatara tā tātou faʻahoʻiraʻa tāmahana i tō tātou ʻāʻau i te māramarama o te raʻi, ʻo te tūrama i tō tātou vārua, ʻo te tīahi i te marū, te mataʻu, e te feʻaʻa. ʻIa ʻimi atu tātou, e mea pāpū, e hōroʻa mai te Atua ia tātou i te ʻite nā roto i tōna Vārua Moʻa, ʻoia ia, nā roto i te hōroʻa a te Vārua Maitaʻi ʻo te ʻore e tiʻa ʻia parau. ʻIa ani pinepine tātou, e haʻapiʻi mai ʻoia i te ʻēʻa. E tauturu mai ʻoia ʻia peʻe i te reira. ʻUa taʻa iho ā ia tātou ē, e tītauhia te tautoʻoraʻa tāmau i tō tātou pae. ʻEita e nehenehe e navaʻi noa i te mau taime haʻaputapuraʻa pae vārua tahito. ʻEita e nehenehe, tītauhia te maniʻiraʻa tāmau. ʻEita e nehenehe e tūruʻi i niʻa i tō vetahi ʻē ʻiteraʻa pāpū, tītauhia ʻia patu i tā tātou iho. Tītauhia te tahi pātiaraʻa tāmahana nō te māramarama o te raʻi. Tītauhia te anotau haumaru. Mau taime nō tō tātou iho faʻahoʻiraʻa. ʻEita te mau pape tahe e nehenehe e vai viʻiviʻi noa. Nō reira, nō te vai ʻateʻate noa tō tātou mau manaʻo i tā tātou mau ʻohipa, e mea maitaʻi ʻia tahe noa tātou. E ʻere hoʻi te faʻahoʻiraʻa nō te ʻevaneria i te ʻĒtārētia i te hōʻē mea tei tupu i te hōʻē noa taime, e ʻua oti. E ʻohipa haere tāmau. Hōʻē mahana i te taime hōʻē. Hōʻē ʻāʻau i te taime hōʻē. ʻA heʻe tō tātou mahana, ʻa heʻe atoʻa tō tātou oraraʻa. ʻUa nā ʻō te hōʻē taʻata pāpaʻi, te hōʻē mahana mai te oraraʻa taʻatoʻa ia. E haʻamata ʻoe i te hōʻē ʻohipa, e i te hopeʻa, e ʻohipa ʻē tā ʻoe e rave. E ʻōpua i te hōʻē mea, ʻaita roa atu ra i noaʻa. E i te hopeʻa o te oraraʻa, hōʻē ā huirere tō tātou oraraʻa taʻatoʻa. Hōʻē ā hōhoʻa tō ʻoutou oraraʻa taʻatoʻa e te hōʻē mahana. ʻUa hinaʻaro ānei ʻoutou e taui i te huru o tō ʻoutou oraraʻa? ʻA taui i te hōhoʻa o tō ʻoutou mahana. ʻUa hinaʻaro ānei ʻoutou e taui i tō ʻoutou mahana? ʻA taui i teie nei hora. ʻA taui i tā ʻoutou e feruri, e manaʻo, e rave i teie nei ā taime. E paina te hōʻē pahi rahi i te hōʻē hoe fatere iti. E nehenehe te mau ʻōfaʻi ʻaraea iti ʻia riro ei aoraʻi faʻahiahia. E nehenehe te mau huero iti ʻia riro ei tumu sequoia teitei mau. Te mau minuti e te mau hora rave maitaʻihia, e mau ʻōfaʻi patu ia nō te oraraʻa maitaʻi. E nehenehe te reira e faʻauru i te maitaʻi. E haʻamatara ia tātou mai raro mai te tītīraʻa a te hapehape. E faʻahoʻi ia tātou i niʻa i te ʻēʻa tāraʻehara nō te faʻaoreraʻa hara e te haʻamoʻaraʻa. Nā muri ia tātou, ia ʻoutou, tē faʻateitei nei au i tōʻu ʻāʻau marū nō te hōroʻa faʻahiahia, nō te faʻanahoraʻa i te taime ʻāpī, te oraraʻa ʻāpī, te tīaʻiraʻa ʻāpī. Tē faʻateitei nei tātou i tō tātou reo ei ʻārueraʻa i tō tātou Atua. E Atua hōroʻa i te faʻaʻore hapa. ʻOia mau hoʻi, te Atua, e Atua ʻoia nō te mau haʻamataraʻa ʻāpī. Te hopeʻa hanahana nō tāna ʻohipa atoʻa ʻo te tautururaʻa ia ia tātou, tāna mau tamariʻi, ʻia manuia i roto i tō tātou tere i te tāhuti ʻore e te ora mure ʻore. E tiʻa tātou ʻia riro ei taʻata ʻāpī i roto i te Mesia. ʻUa parau hoʻi te Atua, ʻia tātarahapa pinepine anaʻe tōʻu mau taʻata, e faʻaʻore ia vau i tā rātou mau hapa iāʻu nei, e ʻore hoʻi au te Fatu e haʻamanaʻo faʻahou ai te reira. E au mau taeaʻe here, e au mau tuahine here, e au mau hoa. Tātou pāʻatoʻa te hahi ʻē i terā taime, i terā taime. E nehenehe rā tātou e hoʻi i niʻa i tō tātou ʻaveiʻa, e nehenehe tātou e rātere nā roto i te pōiri, te mau fifi o te oraraʻa, e ʻite mai tō tātou ʻēʻa hoʻiraʻa i tō tātou Metua here i te ao ra. Mai te peu e ʻimi, e fāriʻi tātou i te mau tāpaʻo pae vārua tāna i hōroʻa mai, e fāriʻi tātou i tō tātou iho heheuraʻa, e tūtava i te faʻahoʻiraʻa tāmahana. Mai te reira tātou e riro ai ei pipi mau nā tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. ʻA nā reira ia tātou, e au mai te Atua ia tātou. E haʻamaitaʻi te Fatu iā ʻoe i niʻa i te fenua a tō Atua ʻo Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe ra. E haʻapāpū Iehova iā ʻoe ei pupu taʻata moʻa nōna iho. ʻIa ʻimi tātou i te faʻahoʻiraʻa tāmahana, ʻia tūtava i te haere tāmau nā te ʻēʻa o Iesu Mesia. ʻO tāʻu ia pure, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I begin by posing several questions meant for self-reflection. E haʻamata vau mā te uiui mau uiraʻa nō te haʻaferuri. E aha te huru ʻāʻamu faʻatiʻa e pāpaʻi nō tō ʻoutou iho oraraʻa? E ʻēʻa ʻāfaro e te perihaʻo ānei tā ʻoutou e faʻatiʻa nei i roto i tō ʻoutou ʻāʻamu? E hope ānei tō ʻoutou ʻāʻamu i te vāhi i haʻamata ai te reira i tō ʻoutou fare i te raʻi ra? Tē vai ra ānei ʻo tē riro ei hiʻoraʻa i roto i tō ʻoutou ʻāʻamu, ʻo te Faʻaora ʻo Iesu Mesia ānei? Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo te Faʻaora te tumu e te faʻaoti o tō tātou ʻāʻamu. E ani ānei ʻoutou iāna ʻia riro ei tumu e ei faʻaoti nō tō ʻoutou ʻāʻamu? ʻUa ʻite ʻoia i te ʻōmuaraʻa mai te hopeʻaraʻa mai ra. Nāna i hāmani i te raʻi e te fenua nei. Tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia hoʻi tātou i te fare iāna ra, e i tō tātou nā Metua i te raʻi ra. Tuʻu mai ʻoia i te mau mea atoʻa i roto ia tātou, e tē hinaʻaro nei hoʻi ʻia manuia tātou. I tō ʻoutou hiʻoraʻa, e aha te tāpeʻa ia ʻoutou ʻia faʻahoʻi i tō ʻoutou ʻāʻamu iāna ra? E faʻatae tātou i tā tātou mau uiraʻa i tō tātou Metua here i te ao ra. I te iʻoa o tō tātou Faʻaora aroha, ʻāreʻa te ʻite o te pāhono i tā tātou mau uiraʻa, ʻo te Vārua Maitaʻi ia, ʻo tē haʻapāpū ana i te parau mau. Nō te mea e ʻohipa te Vārua Maitaʻi nā roto i tā hōʻē mau e te Metua i te ao ra, e ia Iesu Mesia, ʻua ʻite ia tātou ē, e mea pāpū te mau faʻaʻiteraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō te aha ïa i te tahi mau taime, tei ani tātou i te ani i te huru tauturu i tō te raʻi? E mea nā roto hoʻi i te Vārua Maitaʻi i te parau mau e tae mai ai ia tātou nei. Nō te aha tātou e haʻamārirau ai i te ui, ʻia roaʻa te pāhonoraʻa? E hoa te ʻite ē, e faʻaʻite ana ʻoia i te parau mau. Pēnei aʻe nō te mea ʻaita tō tātou e faʻaroʻo nō te fāriʻi i te pāhonoraʻa. Pēnei aʻe nō te taʻata nātura i roto ia tātou, e taiā ai tātou i te tuʻu hua atu i te mau mea atoʻa i roto i te Fatu. Nō reira paha tātou e māʻiti ai ʻia tāpeʻa i te ʻāʻamu tā tātou i pāpaʻi nō tātou iho, te hōʻē pāpaʻiraʻa au maitaʻi nō tō tātou ʻāʻamu ʻo tei ʻore i neneʻihia e te Fatu tumu. ʻAita tātou e hinaʻaro e ui i te uiraʻa ʻe e fāriʻi i te pāhonoraʻa tei ʻore e tano maitaʻi i te ʻāʻamu tā tātou e pāpaʻi nei nō tātou iho. E mea pāpū, e iti paha ʻo tātou ʻo tē pāpaʻi i roto i tō tātou mau ʻāʻamu, mau tāmataraʻa ʻo tē haʻamaitaʻi ia tātou. Terā rā, ʻaita ānei tātou e au i te pae hanahana o te hōʻē ʻāʻamu tā tātou e taiʻo nei, ʻia upoʻotiʻa anaʻe te nāʻiʻao i roto i te ʻaroraʻa? E riro te mau tāmataraʻa ei tuhaʻa maere nō te mau ʻāʻamu ʻua uruhia e tātou, te haʻamonamona, te hopeʻa ʻore, te tūraʻi i te faʻaroʻo ʻe te au ʻia faʻatiʻahia. Te mau ʻaroraʻa nehenehe tei pāpaʻihia i roto i tō tātou ʻāʻamu, ʻo te mea ïa e haʻafātata nei ia tātou i te Faʻaora, ʻe ʻo tē haʻamaitaʻi nei ia tātou, ʻa riro ai tātou mai iāna ra te huru. Te manuia o Tāvita i niʻa ia Toria, ʻia ʻaro ʻoia i te hōʻē taʻata e rā atu te rahiraʻa. Te faʻatiʻaraʻa au maitaʻi nō Tāvita ʻo te hoʻiraʻa ïa i te tau ʻo haʻapaʻo ai ʻoia i te māmoe. ʻUa haʻamanaʻo ʻoia i tōna faʻaoraraʻa i te mau māmoe a tōna metua i te riona ʻe te tapa. Mā te tūruʻi i niʻa i te reira mau ʻohipa itoito, ʻua ʻāmui mai ʻoia i te faʻaroʻo ʻe te itoito nō te vaiiho i te Atua ʻia pāpaʻi i tōna ʻāʻamu mā te parau ē: Nā Iehova, nā tei faʻaora iāʻu i te riona ʻe te tapa, e faʻaora iāʻu i te rima o terā Firitita. Mā te tiaʻi ʻia vaiiho i te Atua i mua, mā te faʻaroʻo i te Vārua Maitaʻi, ʻe mā te vaiiho i te Faʻaora ʻia riro ei tumu ʻe ei faʻaoti nō tōna ʻāʻamu, ʻua vītoria iāna, ʻe ʻua faʻaora i tōna nūnaʻa. Parau tumu teitei o te tiʻamāraʻa, parau mau, ʻo te vaiihoraʻa ïa nā tātou iho e pāpaʻi i tō tātou ʻāʻamu. Terā rā, tē tiʻa-ineine nei Ietu Metia nō te faʻaʻohipa ia tātou ei mau mauhaʻa nā te Atua, mā te penitara i faʻaʻoeʻoehia i tāna rima nō te pāpaʻi i te mea faʻahiahia roa. ʻAuaʻe rā ʻua ineine ʻoia i te faʻaʻohipa iāʻu, te hōʻē penitara pararei ei mauhaʻa i tāna rima, mai te mea e faʻaroʻo tōʻu nō te vaiiho iāna ʻia pāpaʻi i tōʻu ʻāʻamu. E tei terā te hōʻē atu hiʻoraʻa nehenehe nō te vaiihoraʻa i te Atua ʻia upoʻotiʻa. Noa atu ʻaita ʻoia i nounou i te hōʻē ʻāʻamu faʻatiʻa nō te pāruru ʻe te faʻaherehere iāna, ʻua faʻaʻohipa ʻoia i tōna faʻaroʻo mā te fāriu atu i te Fatu ora. ʻUa ʻōpua huna ʻo Hamana ʻia mou te mau ʻāti Iuta atoʻa i Peretia. ʻO Moredekai nō te fētiʻi o Esetera, ʻite aʻera i taua ʻōpuaraʻa ʻino ra, pāpaʻi atu ra ia Esetera ʻia paraparau rū i te ariʻi nō te ora o tōna nūnaʻa. Parau atu ra Esetera iāna ē, taʻata noa atu e haʻafātata i te ariʻi, mā te ʻore e tītauhia, e riro ïa i te haʻapohehia. Terā rā, i roto i tōna faʻaroʻo rahi, ʻua ani ʻoia ia Moredekai ʻia haʻaputuputu i te ʻāti Iuta, ʻe ʻia haʻapae i te māʻa nōna. E haʻapae atoʻa vau, ʻe te mau piʻi atoʻa i ōʻu nei i te māʻa. E haere ā vau i roto i te ariʻi ra, ʻia pohe au ra, pohe noa atu vau. ʻUa ineine ʻo Esetera i te vaiiho i te Faʻaora ʻia pāpaʻi i tōna ʻāʻamu, noa atu ē nā roto i te hiʻoraʻa o te ao tāhuti nei, e riro paha te hopeʻaraʻa ei mea ʻoto. ʻAuaʻe rā ʻua fāriʻi te ariʻi ia Esetera, ora atu ra te mau ʻāti Iuta nō Peretia. Te vaiihoraʻa i te Atua ʻia upoʻotiʻa, mā te vaiiho iāna ʻia riro ei tumu ʻe ei faʻaoti i tō tātou ʻāʻamu, e tītau te reira ia tātou ʻia haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa ʻe i te mau fauraʻa. Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa ʻe i tō tātou mau fafauraʻa, e matara te rēni ture ïa e fāriʻi ai tātou i te heheuraʻa nō roto mai i te Vārua Maitaʻi. ʻE e mea nā roto i te mau faʻaʻiteraʻa a te Vārua Maitaʻi e ʻite ai tātou i te rima o te Fatu, i te pāpaʻiraʻa i tō tātou ʻāʻamu ʻe ʻo tātou. I te ʻāvaʻe nō ʻEperēra 2021, ʻua ani tō tātou perofeta Nelson ia tātou ʻia feruri i te mea ʻo tā tātou e rave, ʻahiri ʻua rahi aʻe tō tātou faʻaroʻo ia Ietu Metia. Mā te faʻaroʻo rahi ia Iesu Mesia, e ui tātou i te uiraʻa, ʻaita tātou i ʻite i te pāhonoraʻa. E ani tō tātou Metua i te ao ra, i te iʻoa o Iesu Mesia, ʻia faʻatae mai i te hōʻē pāhonoraʻa i roto i te Vārua Maitaʻi, ʻo tē faʻaʻite pāpū i te parau mau. ʻAhiri faʻaroʻo rahi aʻe tō tātou, e ui ia tātou i te uiraʻa. E i muri iho, e ineine tātou i te fāriʻi pāhonoraʻa, noa atu ʻaita te reira e au maitaʻi i tō tātou ʻaʻamu faʻatiʻa. ʻUa faʻahiti te Peresideni Nelson ē, e fāriʻi rahi tātou i te faʻaroʻo, nā roto i te raveraʻa i te mea e tītau rahi nei i te faʻaroʻo. Nō reira, e ani paha te hōʻē nau taʻata tamariʻi ʻore mā te faʻaroʻo, e tiʻa ānei ia rāua ʻia faʻaʻamu i te hōʻē tamariʻi, e ʻua ineine i te fāriʻi i te pāhonoraʻa noa atu ē, tei roto i te ʻaʻamu faʻatiʻa tā rāua i pāpaʻi nō rāua iho, te hōʻē temeio nō te fānauraʻa. E ani te hōʻē taʻata paʻari, mai te mea ʻua tae i te taime nō rāua nō te tāvini i te hōʻē misiōni, e ʻua ineine i te haere, noa atu ē te ʻaʻamu tā rāua i pāpaʻi nō rāua iho ʻo te faʻarahiraʻa ia i te rima rave ʻohipa. E ʻaore rā, e riro te pāhonoraʻa ei ʻaita ā. E ʻite rāua i roto i te mau pene hopeʻa o tō rāua ʻaʻamu, nō te aha rāua i faʻaea maoro riʻi ai i te fare. E ani paha te hōʻē taureʻareʻa e ʻaore rā te hōʻē tamahine ʻāpī mā te faʻaroʻo, e mea faufaʻa ānei ʻia faʻaō i roto i te mau tūʻaro, e ʻaore rā i te haʻapiʻiraʻa, e ʻua ineine i te peʻe i te ʻōmuhumuhu o te ʻite maitaʻi roa aʻe te Vārua Maitaʻi. Nō te aha tātou e hinaʻaro ai i te Faʻaora, ʻia riro ei tumu e ei faʻaoti nō tō tātou ʻaʻamu? Nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻoia i tō tātou pūai, e tuʻu ʻoia ia tātou i te mau vāhi e maere ai tātou. E nehenehe ʻoia e faʻariro ia tātou ei Tāvita, e ʻaore rā ei Esetera. E tarai e haʻamaitaʻi ʻoia ia tātou ʻia riro mai iāna ra te huru. Te mau mea o tā tātou e faʻaoti, ʻa ʻohipa ai tātou mā te faʻaroʻo mau, ʻo te haʻapūairaʻa ia i tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia ra. E aha te mea tāʻu e rave mā te faʻaroʻo rahi atu ā? E vaiiho vau i te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi i tōʻu mau manaʻo atoʻa, tāʻu mau parau atoʻa, e tāʻu mau peu atoʻa, mā te ʻite ē, ʻo te Faʻaora te tumu e te faʻaoti o tāʻu ʻaʻamu. Mau taeaʻe, te mau tuahine, hōʻē matahiti nā mua atu ʻua ui tō tātou perofeta here ē: E hinaʻaro ānei ʻoutou e vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa? E hinaʻaro ānei ʻoutou e vaiiho i te mau mea atoʻa tāna e hinaʻaro ia ʻoutou ʻia rave, nā mua roa i te tahi atu mau hinaʻaro, ei faʻaoti nō tō ʻoutou ʻaʻamu? I roto i te ʻĀpōtarupo tē haʻapiʻi nei tātou ē, e tiʻa tātou i mua i te aro o te Atua e haʻavāhi ia tātou i roto i te mau puta nō te ora, ʻia au i tā tātou mau ʻohipa. Terā e vaiiho tātou i te Fatu tumu e te faʻaoti ʻia pāpaʻi, e ʻo tātou i tō tātou ʻaʻamu mā te vaiiho i te tiʻaraʻa o tāna e hinaʻaro nei ia tātou ʻia haʻuti, ei mātāmua i te tahi atu mau tītauraʻa. ʻA vaiiho i te Mesia ʻia riro ei tumu e ei faʻaoti nō tō tātou ʻaʻamu. ʻA vaiiho i te Vārua Maitaʻi ʻia riro ei ʻite nō ʻoutou. ʻA pāpaʻi i te hōʻē ʻaʻamu tei niʻa ia ʻoutou i te ʻēʻa ʻāfaro, te vāhi e faʻahoʻi nei ia ʻoutou i tō ʻoutou fare i te raʻi ra, nō te ora i mua i te aro o te Atua. ʻA faʻatiʻa i te hōʻē ʻaʻamu e ʻite ai ʻoutou i te raʻi i te vetearaʻa. ʻA ui i te uiraʻa ʻaita tā ʻoutou e pāhonoraʻa, mā te ʻite e faʻaʻite hua mai te Atua i tōna hinaʻaro ia ʻoutou na, nā roto i te Vārua Maitaʻi. E ʻaʻamu faʻatiʻa tō ʻoutou nō niʻa i te faʻaroʻo. Mā te ʻāpeʻe i tō ʻoutou hiʻoraʻa, te Faʻaora ʻo Iesu Mesia. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you, Sister Johnson. Māuruuru e te tuahine Johnson. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine. I roto i te hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi, e tūraʻihia te māfatu. Te māfatu e nehenehe e tere maitaʻi nō te ʻohipa hahaere, e nehenehe ia e haʻafifi nō te ʻohipa horo. Nō reira, e tiʻa i te hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi ʻia faʻaʻite mai i te maʻi huna e ʻita e ʻitehia i te tahi atu rāveʻa. E nehenehe atu ra ia te mau fifi i ʻitehia mai ʻia rapaʻauhia nā mua aʻe i te hōʻē fifi rahi e tupu i roto i te oraraʻa. ʻAita e ʻore ʻua riro nā te parareraʻa maʻi paʻi COVID-19 ei hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi. ʻAita i pāpū maitaʻi te mau faʻahopeʻaraʻa, ʻua hāmanihia te mau pātia pāruru e te maitaʻi, ʻua faʻatūtia te mau taote, te mau ʻorometua, te mau utuutu, e tē vai atu ra, e au rātou i te mau ʻaito, e tē nā reira noa nei rātou. E mau taʻata e rave rahi tei faʻaʻite i te rima here e te hāmani maitaʻi, e tē nā reira noa nei rātou. Terā rā, e mau fifi huna atoʻa tei ʻitehia mai. ʻUa māuiui te mau taʻata pāruru ʻore, e tē nā reira noa nei rātou. E mea tano rātou e tātāʻī nei i te mau ʻaifaito ʻore huna ʻia faʻaitoitohia, ʻia haʻamāuruuruhia. E hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi pae vārua tō te parareraʻa maʻi peʻe, nō te ʻĒtārētia a te Faʻaora e tōna mau mero. ʻAita atoʻa i pāpū maitaʻi te mau faʻahopeʻaraʻa, ʻua haʻamaitaʻihia tō tātou oraraʻa i te aupururaʻa teitei aʻe, te moʻa aʻe, e te faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa mai peʻe mai, e te haʻapiʻiraʻa ʻevaneria faʻatumuhia i niʻa i te ʻutuāfare, pāturuhia e te ʻĒtārētia. E rave rahi tei hōroʻa mai te tauturu aumihi e te tāmaru, e tē nā reira noa nei rātou. Terā rā, nō vetahi, ʻua faʻaʻite mai te hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi pae vārua i tō rātou ʻoparaʻa i niʻa i te mārōraʻa e te ʻāmaharaʻa. Te auraʻa rā, e ʻohipa te rave nō te taui i tō tātou ʻāʻau, ʻia tāhōʻē tātou ei pipi mau nā te Faʻaora. E ʻere teie i te ʻōpuaraʻa ʻāpī, e mea faufaʻa hau aʻe rā. I te haereraʻa te Faʻaora i te mau ʻāti Nephi ra, ʻua haʻapiʻi ʻoia, ʻeiaha roa te mau mārōraʻa ʻia vai i rotopū ia ʻoutou na. ʻO ʻoia tei roto iāna te vārua nō te mārōraʻa, e ʻere ïa ʻoia iāʻu, i tāʻu, nō te tiaporo ra. ʻOia te metua nō te mārō, e ʻua faʻatiʻarepu ʻoia i te ʻāʻau o te mau taʻata ʻia mārō mā te riri i te tahi i te tahi. ʻIa mārō tātou te tahi i te tahi mā te riri, e ʻata Tātane, e ʻoto te Atua nō te raʻi. E piti aʻe tumu e ʻata ai Tātane, e ʻoto ai te Atua. ʻA tahi, e haʻaparuparu te mārōraʻa i tō tātou ʻite ʻāmui i tō te ao nei, tō tātou ʻite nō Iesu Mesia e te tāraʻehara e tae mai maoti tōna mau maitaʻi rahi, te aroha e te maitaʻi. ʻUa parau te Faʻaora ē, e tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻO te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. E parau mau atoʻa te huritua. ʻUa taʻa ia tātou pāʻatoʻa ē, e ʻere tātou i tāna pipi, ʻia ʻore tātou e faʻaʻite i te here te tahi i te tahi. E fifihia tāna ʻohipa nō te mau mahana hopeʻa nei, ʻia vai te au ʻore i rotopū ia tātou, tāna mau pipi. Te piti, e mea ʻino roa te mārōraʻa nō tātou tātaʻitahi i te pae vārua. ʻUa ʻere tātou i te hau, e te ʻoaʻoa, e te manaʻo hau, e ʻua ʻino tō tātou ʻaravihi e putapū i te vārua. ʻUa nā ʻō Iesu Mesia ē, e ʻere tāna haʻapiʻiraʻa tumu te faʻatiʻarepuraʻa i te ʻāʻau o te mau taʻata ʻia riri te tahi i te tahi. Teie rā tāna haʻapiʻiraʻa tumu, ʻia faʻaruʻe-ʻē-hia atu taua mau mea ra. Mai te mea e ʻinoʻino ʻoiʻoi au, ʻaore rā e pāhono vau i te manaʻo tūʻati ʻore mā te riri e te faʻahapahapa, ʻua manuia ʻore ïa vau i te hiʻopoʻaraʻa nō te rohirohi pae vārua. Te manuia ʻore e ʻere ïa ʻaita e faʻahou tāʻu e rāveʻa. ʻAita, e tāpaʻo rā te reira ē, tītauhia iāʻu ʻia taui. E mea maitaʻi ʻia ʻite i te reira. I muri mai i te tere o te Faʻaora i ʻAmerita, ʻua tāhōʻē te taʻata, ʻaita e mārōraʻa i niʻa i te fenua taʻatoʻa. Ia ʻoutou e manaʻo, ʻua tāhōʻē ānei te taʻata nō te mea hōʻē ā rātou pāʻatoʻa? ʻAore rā, ʻaita tō rātou manaʻo tūʻati ʻore? ʻAita paha ïa. ʻUa ʻore rā te mārōraʻa e te au ʻore nō tō rātou tuʻuraʻa i tō rātou tiʻaraʻa pipi nā te Faʻaora nā niʻa roa atu. ʻUa haʻamāheʻaheʻa tō rātou taʻa-ʻē-raʻa i mua i tō rātou here ʻāmui nō te Faʻaora, e ʻua tāhōʻē ei feiā ʻāiʻa i te pātireia o te Atua. Te faʻahopeʻaraʻa, ʻaita hoʻi e mau taʻata i ʻoaʻoa roa atu i rotopū i te mau taʻata i hāmanihia i te rima o te Atua. E tītau te tāhōʻē i te itoito. E tupu te reira ʻia faʻaʻapu tātou i te here nō te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau mā te rōtahi i niʻa i tō tātou hopeʻa mure ʻore. ʻUa tāhōʻē tātou i tō tātou hiroʻa ʻāmui mātāmua ei tamariʻi nā te Atua, i tō tātou fafauraʻa ia tātou i te mau parau mau nō te ʻevaneria i faʻahoʻihia mai. Ei faʻahoʻiraʻa, e faʻatupu tō tātou here nō te Atua e tō tātou tiʻaraʻa pipi nā Iesu Mesia i te manaʻonaʻoraʻa mau ia vetahi ʻē. Tē haʻafaufaʻa nei tātou i te tare i tō te topa nō tō vetahi ʻē huru e te hiʻoraʻa i te tāreni. Mai te mea ʻaita e haere ia tātou e tuʻu i tō tātou tiʻaraʻa pipi nā niʻa i tō tātou mau manaʻo e mau huru hiʻoraʻa, e mea tiʻa ia tātou ʻia hiʻopoʻa i tā tātou mau ʻohipa, e rave mātāmua roa, e ʻia taui. E mea au paha tātou ʻia parau ē, e noaʻa iho ā te hōʻēraʻa, ʻāhiri paʻi e fāriʻi ʻoe i tōʻu manaʻo. Te mea au aʻe rā ʻia ui, ʻoia hoʻi, e aha tāʻu e nehenehe e rave nō te ʻatuʻatu i te hōʻēraʻa? Nā hea vau e pāhono atu ʻia haʻafātata rahi aʻe te taʻata i te Mesia? E aha tāʻu e nehenehe e rave nō te faʻaiti i te mārōraʻa, e nō te patu i te hōʻē ʻāmuiraʻa aumihi, e te aupuru nō te ʻĒtārētia? ʻIa pūʻohu te here o te Mesia i tō tātou oraraʻa, e rave tātou i te mau manaʻo tūʻati ʻore mā te marū, e te faʻaʻoromaʻi e te hāmani maitaʻi. ʻAita tātou e haʻapeʻapeʻa rahi ia tātou iho, e haʻapeʻapeʻa rahi rā tātou i te taʻata tupu, e ʻimi tātou i te tāmarū, i te tāhōʻē. ʻEita tātou e faʻaō i roto i te mau mānianiaraʻa pāpū ʻore, te faʻahaparaʻa i tei ʻore i tūʻati ia tātou, e te tāmataraʻa i te faʻaturori ia rātou. E feruri rā tātou ē, terā taʻata tā tātou ʻore i tūʻati, tē faʻaitoito roa nei ʻoia i tōna pae, noa atu te mau ʻohipa i roto i tōna oraraʻa. ʻUa hau i te 20 matahiti tāʻu vahine i roto i te ʻohipa nō te ture, ei pāruru ture, pinepine ʻoia i te ʻohipa i te mau taʻata e pātoʻi mai iāna. ʻUa haʻapiʻi rā ʻoia e pātoʻi i te manaʻo mā te faʻaʻino ʻore, e mā te riri ʻore. Mai te tāna e parau i te manaʻo pātoʻi. Tē ʻite ra vau ē, ʻeita tāua e ʻāfaro i niʻa i te tumu parau. ʻUa au vau iā ʻoe, e faʻatura vau iā ʻoe, maitaʻi ē, mai te reira atoʻa ʻoe i niʻa iāʻu. E tei ʻite pinepinehia, e tupu te faʻatura nō te tahi e te tahi, e te hoaraʻa atoʻa, noa atu te taʻa-ʻē-raʻa. E nehenehe atoʻa te mau ʻenemi tahito e tāhōʻē i roto i tō rātou tiʻaraʻa pipi nō te Faʻaora. I te matahiti 2006, ʻua haere au i te haʻamoʻaraʻa nō te hiero nō Helsinki i Finirani, nō te faʻahanahana i tōʻu metua tāne, tōʻu nā metua tupuna, ei mero faʻafāriu mātāmua nō Finirani. I moemoeā na te mau taʻata Finirani e tōʻu metua tāne i te hōʻē hiero i Finirani e rave rahi ʻahuru matahiti te maoro. I terā tau, tei roto te mataʻeinaʻa nō te hiero nō te fenua Finirani, te fenua Etetonia, Retonia, Rituania, Pierorutia e Rutia. ʻUa faʻataʻahia te mahana mātāmua e matara ai te hiero nō te mau mero nō Rutia, nō te rave i te mau ʻōroʻa nō te hiero. E mea fifi ʻia faʻataʻa atu i te maere nō te reira. E rave rahi tamaʻi tā te Rutia i ʻaro i tō Finirani i te roaraʻa o te mau tenetere. ʻAita tōʻu metua tāne i tiʻaturi rahi iā Rutia, e i te mau taʻata Rutia. E mea au ʻore nāna rātou. E mau manaʻo teie tāna i faʻaʻite pūai, e ʻua tūʻati te reira i te au ʻore o tō Finirani i tō Rutia. E mau pehepehe au i te ʻāʻai, ʻaito tāna i tāmau ʻāʻau, ʻo tē faʻataʻa nei i te mau tamaʻi o te 19 tenetere i rotopū i tō Finirani e tō Rutia. ʻAita atoʻa tōna haereraʻa i te tamaʻi rahi piti o te ao nei, i te ʻaro faʻahouraʻa tō Finirani e tō Rutia i taui aʻe i tōna manaʻo. Hōʻē matahiti nā mua aʻe i te haʻamoʻaraʻa o te hiero nō Helsinki i Finirani, ʻua ruru te tōmite nō te hiero e mau mero Finirani anaʻe te rahiraʻa, nō te paraparau i te faʻanahoraʻa nō te haʻamoʻaraʻa. I roto i terā rururaʻa, ʻua faʻahiti te tahi i te parau nō te feiā moʻa nō Rutia. Tē tere mai rave rahi mahana te maoro i te haʻamoʻaraʻa, e hinaʻaro paha rātou e fāriʻi i tō rātou mau haʻamaitaʻiraʻa nō te hiero hou ʻa hoʻi ai i te fare. ʻUa parau te peretiteni nō te tōmite, te taeaʻe Sven Eklund, i tōna manaʻo e nehenehe tō Finirani e tīaʻi ʻia haere mātāmua tō Rutia e rave i te mau ʻōroʻa nō te hiero. ʻUa fāriʻi te mau mero atoʻa nō te tōmite i terā manaʻo. ʻUa faʻataime te feiā moʻa haʻapaʻo maitaʻi nō Finirani i tō rātou mau haʻamaitaʻiraʻa hiero nō te vaiiho nā mua i te feiā moʻa nō Rutia. Tei roto te peretiteni ʻārea ʻo Elder Dennis Neuenschwander i terā rururaʻa nō te tōmite nō te hiero, teie tāna i pāpaʻi: ʻEita e nehenehe e faʻahiahia rahi atu ai tō Finirani. ʻUa tuʻuhia i te hiti te ʻāʻai ʻārepurepu nō Finirani e tōna fenua tāpiri i te hitiʻa o te rā. Nā reira atoʻa tō rātou ʻanaʻanatae i te paturaʻahia te hōʻē hiero i niʻa i tō rātou fenua. Te vaiihoraʻa i tō Rutia ʻia haere rātou nā mua i roto i te hiero, e faʻaʻiteraʻa ia nō te here e te faʻatūtia. I tōʻu faʻaʻiteraʻa i te parau hāmani maitaʻi i tōʻu metua tāne, ʻua putapū tōna ʻāʻau. E ʻua taʻi. E ʻere hoʻi i te peu mātou nō te taʻata Finirani ʻāhihi ʻore. Mai terā taime e tae roa i tōna poheraʻa, toru matahiti i muri mai, ʻaita roa atu ʻoia i faʻahiti i te tahi manaʻo au ʻore nō niʻa i tō Rutia. Faʻaūruhia e te hiʻoraʻa o tōna mau hoa Finirani, ʻua māʻiti tōʻu metua tāne i te tuʻu i tōna tiʻaraʻa pipi nō Ietu Metia nā niʻa i te tahi atu mau manaʻoraʻa. ʻUa vai noa te Finirani e Finirani, te Rutia e Rutia. ʻAita rātou i faʻaruʻe i tō rātou taʻere, tō rātou ʻāʻai, e te ʻiteraʻa hoʻi nō te tiʻavaru i te au ʻore. ʻAita i tītauhia. ʻUa māʻiti rā rātou e faʻariro i tō rātou tiʻaraʻa pipi nō Ietu Metia ei manaʻoraʻa mātāmua nō rātou. ʻUa noaʻa ia rātou i te rave i te reira, e noaʻa atoʻa ia tātou. E tiʻa tātou ʻia hōpoi mai tō tātou faufaʻa tupuna, tō tātou tāʻere i te ʻiteraʻa i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. ʻAita ʻo Samuera i haʻamā i tōna faufaʻa tupuna i ʻāti Lamana, nā reira atoʻa ʻo Moromona i ʻāti Nephi. Toʻopiti rā tē tuʻu nā mua i tō rātou tiʻaraʻa pipi nā te Faʻaora. Mai te mea ʻaita tātou e riro ei hōʻē, e ʻere ïa tātou nāna. E itoito tātou i te tuʻuraʻa i tō tātou here i te Atua e tō tātou tiʻaraʻa pipi nā te Faʻaora nā niʻa roa atu i te tahi mau manaʻoraʻa. Turu anaʻe te fafauraʻa nō tō tātou tiʻaraʻa pipi, te fafauraʻa ʻia hōʻē. Peʻe anaʻe te hiʻoraʻa o te feiā moʻa ʻati aʻe te ao nei, e manuia nei i te riro mai ei pipi nā te Mesia. E nehenehe tātou e tūruʻi i niʻa ia Iesu Mesia, tō tātou hau, ʻo tei huri hoʻi i raro i te patu faʻataʻa ʻē i rōpū ra. ʻUa oti hoʻi te faʻaʻorehia te au ʻore i tāna ihora tūtia tāraʻehara. E riro tō tātou ʻite nō Iesu Mesia i tō te ao nei i te haʻapūaihia. E vai maitaʻi noa tō tātou ea pae vārua. Tē parau pāpū nei au ē, ʻia ʻape tātou i te mārōraʻa, e ʻua tūʻati tō tātou manaʻo i tō te Fatu i roto i te here, e ʻua tāhōʻē iāna i roto i te faʻaroʻo, e ia tātou ïa tōna hau. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. The congregation will now join the choir. I teie nei, e hīmene mai te ʻāmuiraʻa e te pupu hīmene i te hīmene, E tamariʻi au nā te Atua ra. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Vaiangina Sikahema nō te Hituʻahuru. E peʻehia mai ʻoia e Elder Quentin L. Cook, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. This is the Sunday morning session of the 191st Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ. O te ʻāmuiraʻa rahi o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. In my professional life and in my service in the church, I have done this thousands of times. E taʻata tumu vau nō te pātireia o Tonga e vai ra i roto i te moana Pātitifā ʻApatoʻa, terā rā ʻua paʻari au i te fenua Marite. Nā roto i teie maʻi parare tei tāpeʻa 100 pēnei aʻe tauatini mau mitionare ʻāpī nō Tonga e haʻa nei i te ʻati aʻe te ao nei, e ʻore ia i hoʻi i tō rātou fenua here, i te mea ē ʻua ʻōpani te mau ʻōtiʻa fenua. I te tahi pae o te mau elder Tonga e au e 3 matahiti rātou i roto i tā rātou mitioni, e te mau tuahine ʻua hau atu i te 2 matahiti. Tē tīaʻi nei rātou mā te faʻaʻoromaʻi e te faʻaroʻo, mai te reira hoʻi e ʻitehia e tō mātou nūnaʻa. I teie taime nei, ʻeiaha ʻia māhea-itu, ʻia ʻite ʻoutou ia rātou i te tāviniraʻa i roto i tā ʻoutou mau pāroita e te tītī, e ʻia hiʻohia atu ē, e mau tino mai iāʻu te huru, te paʻari, e te rouru hinahina. ʻUa māuruuru roa mātou nō te mau mitionare i te mau vāhi atoʻa nō tā rātou tāviniraʻa paieti noa atu te roa e te poto mai tei faʻaotihia te tumu nō te maʻi peʻe. We are grateful for missionaries everywhere for their devoted service, even when longer or shorter. Te hōʻē tāpati e tiʻatono ia vau, tei roto vau i te hōʻē fare e ʻōpere ra i te pape nō te ʻōroʻa moʻa, tomo mai nei te hōʻē vahine i roto i te fare. Mā te tura, ʻua tāpiri atu vau iāna e ʻua faʻatoro atu i te pape. ʻUa piʻo tōna upoʻo, ʻua ʻataʻata, e ʻua rave i te hōʻē hāpaina pape. ʻUa taerehia ʻoia nō te rave i te pane. I muri i te tupuraʻa i teie ʻohipa, ʻua haʻapiʻi mai tōʻu taeaʻe hahaere ʻutuāfare ʻo Ned Brimley, ʻua hōroʻahia mai ia tātou e rave rahi tereraʻa ʻohipa, e te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia, mā te ʻānaʻiraʻa nahonaho. I muri iho i taua hepetoma, ʻua haere mai ʻo Ned Brimley e tōna taeaʻe ʻāpeʻe i tō mātou fare nō te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻaita e moʻehia. ʻUa ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai Ned ia mātou, tē vai nei te ānānahi nahonaho i tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao. ʻUa faʻataʻa maitaʻi te Fatu ia Mōte i te nahonahoraʻa i tōna hāmaniraʻa i teie nei ao. ʻA tahi, ʻua haʻamata ʻoia i te faʻataʻa i te māramarama e te pōiri, ʻoia atoʻa te pape e te repo marō. ʻUa tuʻu atoʻa ʻoia i te mau rāʻau tupu e te mau ʻanimara hou ʻa faʻataʻa atu ai i te paraneta hāmani ʻāpīhia tāna hāmaniraʻa rahi, te taʻata, e haʻamata nā roto ia Atamu e ʻo Eva. Hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata ma tōna ihora huru, ʻia hāmani ʻoia iāna ma te hōhoʻa o te Atua ra, ʻia hāmani ʻoia ia rāua, ʻo te tāne e te vahine. Hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, e mea maitaʻi roa. ʻUa māuruuru roa te Fatu, e ʻua faʻaea ihora ʻoia i te hitu o te mahana. ʻAita te ānānahi nahonaho o te hāmaniraʻahia i te ao nei e hōroʻa noa mai ia tātou i te huru o te ʻohipa faufaʻa nā te Atua, ʻoia atoʻa rā nō te aha e nō vai ʻoia i hāmani ai i teie nei ao. ʻUa haʻapāpū Ned Brimley i tāna haʻapiʻiraʻa faʻauruhia i te hōʻē faʻahitiraʻa parau ʻōhie. E vai, e mea nahonaho te fare a te Atua. Tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia ora ʻoe i te hōʻē oraraʻa nahonaho maitaʻi. Tē hinaʻaro nei ʻoia iā ʻoe ʻia tāvini i te hōʻē misiōni hou ʻoe ʻa faʻaipoipohia ai. I te reira vāhi tē haʻapiʻi noa nei te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. Tē tīaʻi nei te Fatu i te mau taureʻareʻa tamaroa atoʻa ʻia faʻaineine ia rātou nō te tāvini. Te mau taureʻareʻa tamāhine e hinaʻaro nei e tāvini ʻia faʻaineine atoʻa ia rātou. Tē nā ʻō faʻahou ra te taeaʻe Brimley. Tē hinaʻaro nei te Atua ʻia faʻaipoipo ʻoe hou ʻoe ʻa hāmani ai i te tamariʻi. E tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia tāmau noa ʻoe i te faʻananea i tō ʻoe mau tāreni ʻa faʻaoti ai ʻoe i te haʻapiʻiraʻa. Mai te mea e māʻiti ʻoe ʻia ora i tō ʻoe oraraʻa ma te huehue, e ʻite ʻoe i tō ʻoe oraraʻa e mea fifi roa e te ʻārepurepu. ʻUa haʻapiʻi atoʻa te taeaʻe Brimley ia mātou ē, nā roto i tāna tūtia tāraʻehara e tauturu mai te Faʻaora ia mātou ʻia faʻanahonaho faʻahou i tō mātou oraraʻa tei huehue, ʻaore rā tei ʻārepurepu nā roto i tā mātou mau māʻitiraʻa e tā vetahi ʻē. Mai taua taime ra, ʻua faʻahiahia roa vau nō te parau, te ānānahi nahonaho. ʻUa faʻananea vau i te hōʻē peu nō te ʻimiraʻa i te mau hōhoʻa nahonaho i roto i te oraraʻa e i te ʻevaneria. ʻUa haʻapiʻi Elder David A. Bednar i teie parau tumu. ʻA tuatāpapa ai tātou, ʻa haʻapiʻi mai ai, e ʻa ora ai i te ʻevaneria a Iesu Mesia, mea pinepine te ānānahi ʻohipa e riro mai ai e haʻapiʻiraʻa. E hiʻoraʻa, ʻa feruri na tātou i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻapo mai nō niʻa i te mau ʻohipa tumu pae vārua, nā roto mai i te ānānahiraʻa o te mau ʻohipa rarahi tei tupu i te taime ʻa faʻahoʻihia mai ai te ʻevaneria a te Faʻaora i te mau mahana hopeʻa nei. ʻUa tāpura ʻo Elder Bednar i te ʻōrama mātāmua e te fārereiraʻa mātāmua o Moroni rāua ʻo Iotefa Temita, ma te haʻapiʻi i te tamaiti perofeta mātāmua i te nātura e te huru o te Atua, peʻehia mai e te ʻohipa a te Buka a Moromona e a Eria, ʻo tei haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera i nā pae e piti o te pāruru i roto i teie tau tuʻuraʻa ʻevaneria hopeʻa. ʻUa ʻōpani Elder Bednar. Teie faʻaururaʻa o te ānānahiraʻa, ʻua riro ia ei haʻapiʻiraʻa nō te mau ʻohipa pae vārua teitei e hinaʻarohia e te Atua ra. Hōʻē hiʻoraʻa tāʻu e rave mai nō te ānānahiraʻa nahonaho, ʻoia hoʻi e rāveʻa ʻōhie, te ateate, e te faʻahiahia nō te Fatu, nō te haʻapiʻi ia tātou, e mau tamariʻi nāna, i te parau tumu faufaʻa roa. ʻUa haere mai tātou i te fenua nei nō te haʻapiʻi mai e ʻia roaʻa i te ʻiteraʻa o tā tātou e ʻore paha e fāriʻi. Nō tātou iho ā te taʻata tātaʻitahi tō tātou tupuraʻa, e tuhaʻa faufaʻa rahi i roto i te ʻōpuaraʻa a te Metua i te ao ra. E haʻamata tō tātou tupuraʻa pae tino e te pae vārua nā roto i te mau taʻahiraʻa e faʻananea marū noa mai ai, ʻa roaʻa ai ia tātou i te ʻiteraʻa ānānahiraʻa nahonaho. ʻUa hōroʻa ʻArama i te aʻoraʻa pūai nō niʻa i te faʻaroʻo ma te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē huero, e mai te mea ʻua ʻatuʻatuhia e ʻua faʻaʻamu maitaʻihia, e ʻōteo mai i te hōʻē rāʻau ʻāpī nō te riro mai ei tumu rāʻau rahi ʻo tē roaʻa mai i te māʻa monamona maitaʻi. Te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, e tupu i te rahi tō tātou faʻaroʻo, ʻa hōroʻa ai tātou i te hōʻē vāhi e ʻia faʻaʻamu i te huero, ʻaore rā i te parau a te Atua i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. E tupu tō ʻoutou faʻaroʻo i te rahi, ʻa haʻamata ai i te parau a te Atua i te tupu rahi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Inaha hoʻi, tē ʻoru nei, e tē ʻōteo nei, e tē tupu nei hoʻi, ʻo terā mau mea e piti, ʻo te hiʻoraʻa, e te haʻapiʻiraʻa, e ānānahiraʻa atoʻa te reira. Tē haʻapiʻi nei te Fatu ia tātou tātaʻitahi ʻia au i tō tātou ʻaravihi nō te haʻapiʻi mai e nāhea tātou i te ʻapo mai. Tō tātou tupuraʻa, tei te huru ia o tō tātou hinaʻaroraʻa mau, te hiʻoraʻa ateate, te fāito o te faʻaroʻo e te hāroʻaroʻaraʻa. ʻUa haʻapiʻihia ia Nephi i te mea tā Iotefa Temita i haʻapiʻi mai i Teterani hau atu i te 2300 matahiti i muri iho. Inaha hoʻi tē nā ʻō mai ra te Fatu te Atua, e hōroʻa vau i te mau tamariʻi a te taʻata nei, nei i te faʻaue nā niʻa iho i te faʻaue, i te aʻo nā niʻa iho i te aʻo, te tahi vāhi iti i ʻō nei, e te tahi vāhi iti i ʻō atu, e ao tō rātou ʻo tē faʻaroʻo mai i tāʻu mau parau, e ʻo tē hōroʻa mai i te tariʻa i tāʻu aʻo, e haʻapiʻi hoʻi rātou i te parau paʻari. E haʻapiʻi mai tātou i te faʻaue nā niʻa iho i te faʻaue, te aʻo nā niʻa iho i te aʻo, te tahi vāhi iti i ʻō nei, te tahi vāhi iti i ʻō atu, e ʻānaʻiraʻa faʻahou te reira. ʻA feruri na i te mau faʻahitiraʻa parau tei faʻaroʻohia i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa. Te mau ʻohipa mātāmua nā mua roa, ʻaore rā, ʻa hōroʻa nā rātou i te ū hou ʻa hōroʻa atu ai i te ʻōpuaʻa, teie te tahi, e haere tātou hou ʻa horo atu ai. Pauroa teie mau faʻahitiraʻa tē faʻahōhoʻa nei i te hōʻē ʻānaʻiraʻa. E tupu te mau temeio mai te au i te ʻānaʻiraʻa nahonaho. E tupu te mau temeio i te taime e faʻaʻohipa mātāmua ai i te faʻaroʻo. E nā mua te faʻaroʻo i te temeio. ʻUa faʻanaho-atoʻa-hia te mau tōroʻa autahuʻaraʻa a ʻĀrona mai te hōʻē ʻānaʻiraʻa. ʻIa au i te matahiti o te hōʻē taʻata, e faʻatōroʻahia rā, tiʻatono, haʻapiʻi, e te tahuʻa. Te hiero e ʻānaʻiraʻa ïa. ʻOia mau, mai tā tōʻu hoa Ned Brimley i haʻapiʻi iāʻu ma te paʻari, te ʻōroʻa moʻa e ʻānaʻiraʻa ïa. E haʻamata te reira nā niʻa i te pane, ʻāpeʻehia e te pape. E tē ʻamu ra rātou, ʻua rave ihora Ietu i te pane, e oti aʻera i te haʻamaitaʻi i te Atua, vāvāhi ihora, tuʻu atura i te mau pipi ra, nā ʻō atura, ʻa rave, ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie. ʻUa rave ihora hoʻi ʻoia i te ʻāuʻa, haʻamaitaʻi atura i te Atua, tuʻu atura ia rātou ra, nā ʻō atura, ʻa inu ʻoutou atoʻa. ʻO tōʻu ïa toto, e toto nō te faufaʻa ʻāpī, i hāmaniʻihia nō te taʻata e rave rahi ʻia matara te hara. Hōʻē ā huru faʻanahoraʻa tō te Faʻaora haʻamauraʻa i te ʻōroʻa moʻa i Ierutarema e i ʻAmerita. Inaha, e fare nahonaho tōʻu fare nei, tē nā reira mai nei te Fatu ʻo te Atua, e ʻere hoʻi i te fare nō te ʻāhuehue noa, e ʻānaʻiraʻa atoʻa hoʻi te tātarahaparaʻa, e haʻamata te reira i te faʻaroʻo ia Ietu Metia, noa atu e ʻa ʻireʻire noa, e tītau te faʻaroʻo i te haʻehaʻa, te tuhaʻa faufaʻa roa te reira nō te ʻāʻau ʻoto e te vārua tātarahapa. Inaha, nā parau tumu mātāmua e maha o te ʻevaneria e mau ʻānaʻiraʻa ïa. Tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻo teie te mau parau tumu mātāmua o te mau ʻōroʻa mātāmua o te ʻevaneria, ʻa tahi, ʻo te faʻaroʻo ïa i te Fatu ra ia Ietu Metia, te piti, ʻo te faʻatātarahaparaʻa, te toru, te pāpetitoraʻa ʻutuhi ʻia matara te hara, e te maha, ʻo te tuʻuraʻa rima nō te hōroʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi. ʻUa haʻapiʻi te ariʻi Peniamina i tōna nūnaʻa i teie parau mau faufaʻa roa. ʻA ara, ʻia ravehia teie mau mea atoʻa ma te paʻari e ma te nahonaho. ʻAita hoʻi i tītauhia i te hōʻē taʻata ʻia horo ʻoiʻoi atu i te au i tōna ra pūai, e teie faʻahou ā, e mea tiʻa roa iāna ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E nā roto i te reira e roaʻa ai iāna te rē, nō reira, ʻia ravehia te mau mea atoʻa ma te nahonaho. ʻA ora anaʻe i tō tātou oraraʻa ma te nahonaho, e ʻa ʻimi i te peʻe i te ʻānaʻiraʻa tā te Fatu i rēni nō tātou. E haʻamaitaʻihia tātou ʻa ʻimi ai tātou e ʻa peʻe ai i te hiʻoraʻa e te ʻānaʻiraʻa tā te Fatu i haʻapiʻi mai, e aha te mea faufaʻa roa nōna. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia, ʻāmene. I was recently assigned to dedicate a portion of historic ʻAita i maoro aʻe nei, ʻua faʻauehia vau ʻia haʻamoʻa i te hōʻē tuhaʻa o te ʻāʻai nō Nauvoo. ʻEi tuhaʻa nō te faʻaueraʻa, ʻua tiʻa iāʻu ʻia mātaʻitaʻi i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty, Mituri. I tōʻu hiʻoraʻa i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua mātaʻitaʻi au i te mau ʻohipa i tupu, tei riro ʻei hōʻē tuhaʻa faufaʻa rahi nō te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia. ʻUa fifihia te oraraʻa o te feiā moʻa i muri aʻe i te hōʻē faʻaueraʻa i haʻamau tei faʻahuʻi e te tāvana hau nō Mituri. Tae atu i te reira, ʻua tāpeʻahia te perofeta Iotefa Temita e te tahi mau hoa maitaʻi i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty ma te tiʻa ʻore. Hōʻē o te mau tumu nō te pātoʻiraʻa ʻuʻana i niʻa i tō tātou mau mero, ʻoia hoʻi, te rahiraʻa o rātou ʻua pātoʻi i te faʻatītīraʻa. ʻUa riro te hāmani-ʻino-raʻa ʻuʻana ia Iotefa Temita e tāna mau pipi, ʻei hōʻē faʻaʻiteraʻa pūai nō te faʻaʻohiparaʻa tiʻa ʻore o te tiʻamāraʻa, ʻia māʻiti ʻo te nehenehe e haʻafifi i te mau taʻata parau-tiʻa. Tē faʻaʻite nei te taime o Iotefa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e ʻere te ʻati ʻei faʻaʻiteraʻa i te au ʻore o te Fatu. E ʻere atoʻa i te ʻiritiraʻa i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa. ʻUa ʻoto roa vau i te taiʻoraʻa i te mea tā te perofeta Iotefa i parau ʻa tāpeʻahia ai i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty. E te Atua, tei hea rā ʻoe? E tei hea rā te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe nā vāhi tāpuniraʻa? ʻUa ani Iotefa, e aha te maoro te mau taʻata o te Fatu, tō rātou faʻaʻoromaʻiraʻa i te mau hape nei, i te mau haʻavīraʻa au ʻore e te ture ra. ʻA tiʻa nei ai au i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua ʻoto roa vau i tōʻu taiʻoraʻa i te pāhonoraʻa a te Fatu. E tāʻu tamaiti, ʻia hau mai na tō ʻoe ʻāʻau. E vai poto noa mai tō ʻoe ʻenemi e tō ʻoe mau ʻati hoʻi. I reira, mai te mea e faʻaʻoromaʻi maitaʻi ʻoe i te reira, e faʻateitei mai te Atua iā ʻoe, i te vāhi teitei roa ra. E mea māramarama roa ē, e nehenehe te pātoʻiraʻa e hāmani maitaʻi tātou nō te hōʻē hopeʻaraʻa mure ʻore tiretiera. Tē tāvevo nei i roto iāʻu i te mau parau faufaʻa a te Faʻaora, e tāʻu tamaiti, ʻia hau mai na tō ʻoe ʻāʻau. E auraʻa faufaʻa roa teie parau nō tātou nō tō tātou anotau. Tē faʻahaʻamanaʻo mai te reira iāʻu i tāna haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi i roto i tōna tau ʻohiparaʻa i te tāhuti nei. Hou te mau mamaeraʻa a te Mesia i roto i te ʻō nō Tetetemane, e i niʻa i te tātauro, ʻua faʻaue ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo, e aroha ʻoutou iā ʻoutou iho, mai iāʻu i aroha atu iā ʻoutou. E i muri mai ʻua tāmahana na ʻoia iā rātou nā roto i teie parau, e hau tāʻu e vaiiho iā ʻoutou nei, ʻo tōʻu nei hau tāʻu e hō atu nā ʻoutou, e ʻere mai tā tō te ao nei e hōroʻa tāʻu hōroʻa iā ʻoutou. ʻEiaha e taiā tō ʻoutou ʻāʻau, ʻeiaha hoʻi e mataʻu. Hōʻē o te mau tiʻaraʻa herehia a tō tātou Fatu ʻo Iesu Mesia, ʻoia hoʻi, te Ariʻi nō te hau. I te pae hopeʻa, e haʻamauhia tōna pātireia mā te hau e te here, mā te parau au e te parau tiʻa i teie nei, e a muri noa atu. Tē tīaʻi nei tātou i te faʻatereraʻa 1000 matahiti a te Mesia. Noa atu te hiʻoraʻa, ʻua ʻite tātou ē, ʻaita te hau e te au maitaʻi o te ao nei e upoʻotiʻa i tō tātou nei anotau. I roto i tōʻu oraraʻa, ʻaita vau i ʻite aʻe nei i te hōʻē faʻatura ʻore rahi aʻe. ʻUa tāorahia tātou i te reo riri, e te reo faʻaʻino, e te mau ʻohipa haʻapeʻapeʻa, e te ʻino rahi o te faʻaʻino nei i te hau e te vai maitaʻi ra. ʻAita i fafauhia mai, ʻaore rā i haʻapāpūhia mai te hau i roto i te ao nei, e i roto i tō tātou mau ʻoire e tae roa atu i te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora i nā ʻāpōsetolo 12, ʻua ʻite mai ē, ʻaita tāna misiōni i te fenua nei e faʻatupu i te hau nui. ʻUa haʻapiʻi ʻoia, ʻeiaha e manaʻo ē, i haere mai au e hōpoi mai i te hau i te fenua nei. E ʻere te hau nui te hōʻē tuhaʻa nō te tāviniraʻa mātāmua a te Faʻaora i te tāhuti nei. ʻAita te hau nui e vai ra i teie mahana. ʻĀreʻa rā, te hau o te taʻata iho, e nehenehe te reira e faʻatupuhia. Noa atu te riri, te faʻaʻino, te ʻamahamaha, e tūʻino nei i tō tātou ao i teie mahana. ʻAita i riro aʻenei ei mea faufaʻa ʻia ʻimi i te hau o te taʻata iho. Tē faʻaʻite ra te hōʻē hīmene ʻāpī nehenehe e te herehia pāpaʻihia nō te feiā ʻāpī i teie mahana, nā te taeaʻe Nik Day, tei piʻihia, Te hau i roto i te Mesia, e faʻaʻite ra, ʻaita anaʻe e hau i niʻa i te fenua nei, tē vai ra te hau i roto i te Mesia. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou i te fāriʻiraʻa i te hīmene nā mua roa aʻe i te maʻi peʻe Tōvī 19. Tē faʻaʻite nei te hīmene i te hinaʻaro i te hau, e tē haʻapāpū nei ē, ʻua haʻamauhia te hau i roto i te oraraʻa e te misiōni a Iesu Mesia. ʻUa parau te peretiteni Joseph F. Smith ē, ʻeita roa atu e nehenehe i te vārua o te hau e o te here ʻia tae mai i te ao nei. Maori rā, ʻia fāriʻi te taʻata nei i te parau mau a te Atua e te poroʻi a te Atua, ʻeiaha e haʻamoʻe i tōna ʻite e tōna mana tei riro hoʻi ei mea hanahana. Noa atu ē, ʻeita roa tātou e ʻōtohe i roto i te mau tautoʻoraʻa nō te fāriʻi i te hau nui, ʻua haʻapāpūhia mai ia tātou ē, e noaʻa ia tātou i te hau i roto i tō tātou iho mai tā te Mesia i haʻapiʻi. ʻUa faʻahitihia teie parau mau i tumu i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu i te mau fafauraʻa. ʻA haʻapiʻi mai ra ē, ʻo ʻoia ʻo tē rave i te mau ʻohipa parau-tiʻa ra, e fāriʻi ia ʻoia i tāna utuʻa, ʻoia ia te manaʻo hau i roto i teie nei ao, e te ora mure ʻore i roto i te ao a muri atu ra. E aha te tahi o te mau ʻohipa parau-tiʻa ʻo tē tauturu ia tātou ʻia faʻaruru i te mau tātamaʻiraʻa, ʻia faʻaiti i te mārōraʻa, ʻia fāriʻi i te hau i roto i teie ao? Tē toro nei te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i te mau a te Mesia i niʻa i taua rēni ra. E faʻahiti atu vau i te tahi tau, tāʻu e tiʻaturi nei ē, e mea taʻa ʻē roa te faufaʻa. ʻA tahi, e here i te Atua, e ora i tāna mau faʻaueraʻa. ʻUa riro te peretiteni George Albert Smith ei peretiteni nō te ʻĒtārētia i te matahiti 1945. ʻUa mātauhia ʻoia ei tiʻa faʻatere here i te hau i te roaraʻa o tōna mau matahiti ei ʻāpōsetolo. I roto i nā 15 matahiti hou ʻoia riro ai ei peretiteni, ʻaita te mau tītauraʻa e mau tāmataraʻa o te hōʻē toparaʻa rahi ʻati aʻe i te ao nei, ʻāpeʻehia mai te pohe o te haʻamouraʻa a te tamaʻi rahi piti o te ao nei i riro ei mea hau. I te hoperaʻa o te tamaʻi rahi o te ao nei, i roto i tāna ʻāmuiraʻa rahi mātāmua ei peretiteni i te ʻāvaʻe ʻātopa 45, ʻua faʻahaʻamanaʻo te peretiteni Smith i te feiā moʻa e te aniraʻa a te Faʻaora, ʻia aroha i tō rātou taʻata tupu, e ʻia faʻaʻore i te hara a tō rātou mau ʻenemi. E i muri iho, haʻapiʻi mai nei, terā te vārua tā te feiā moʻa atoʻa i te mau mahana hopeʻa nei e ʻimi ʻia noaʻa, mai te mea e hinaʻaro rātou i tiʻa i te hōʻē mahana i mua i tōna aro, e ʻia fāriʻi i te hōʻē manava hanahana i te fare mai roto mai i te iāna. Te piti, ʻa ʻimi i te mau hotu o te Vārua. ʻUa haʻapiʻi mai te ʻāpōsetolo Paulo i te vāhiraʻa i rotopū i te mau ʻohipa parautiʻa o te faʻatiʻa ia tātou ʻia fatu i te pātireia o te Atua e te mau ʻohipa o te nehenehe mā te tātarahapa ʻore e faʻaʻere ia tātou. I roto i te mea e faʻatiʻa ia tātou, tē vai ra te mau hotu o te Vārua, te here, ʻoaʻoa, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te marū, te maitaʻi, te faʻaroʻo, te haʻehaʻa, e te hitahita ʻore. ʻUa tuʻu atoʻa Paulo i te amoraʻa i te hopoiʻa a te tahi i te tahi, ʻeiaha e faʻaea i te rohi i te ʻohipa maitaʻi. I rotopū i te mau ʻohipa e ʻere i te mea tano, ʻua tuʻu ʻoia i te hae, te riri, e te tamaʻi. Hōʻē o te mau haʻapiʻiraʻa rahi o te Faufaʻa Tahito nō niʻa ia i te metua Aperahama. E nā taʻata taoʻa rahi ʻo Aperahama rāua ʻo Lota, tāna tamaiti fētiʻi, terā rā, ʻua ʻite aʻera rāua eʻita tā rāua e nehenehe e faʻaea ʻāmui. Nō te faʻaʻore i te mau tamaʻi, ʻua faʻatiʻa ʻo Aperahama ia Lota ʻia māʻiti i te fenua tāna e hinaʻaro. Māʻiti ihora Lota i te fenua pāpū o Ioritana. E ʻua rave ʻo Aperahama i te fenua pāpū o Mamera. Tē faʻaʻite ra te mau pāpaʻiraʻa ē, ʻua faʻatiʻa aʻera Aperahama i tōna fare ʻie, e ʻua patu aʻera i te hōʻē fata nā Iehova. ʻĀreʻa rā ʻo Lota rā, ʻua pātia ihora i tōna puhapa i pihaʻi iho ia Totoma. Mea māramarama maitaʻi te haʻapiʻiraʻa, e tiʻa ia tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e ʻia tīnai i te tamaʻi nō niʻa i te mau mea ʻaita e tītauhia te parau tiʻa, nō te faʻatupu i te mau tāʻatiraʻa hau. Mai tā te ariʻi Peniamina i haʻapiʻi, eʻita tō te hōʻē hinaʻaro ʻinoʻino i te tahi i reira, e hinaʻaro ra i te pārahi hau noa. Terā rā, nō niʻa i tō tātou huru i roto i te parau nō te parau tiʻa, e te mau tītauraʻa i te pae nō te mau haʻapiʻiraʻa tumu, ʻia vai pāpū noa tātou mā te ʻāueue ʻore e tiʻa ai. ʻIa hinaʻaro tātou i te hau, ʻoia hoʻi te tāpaʻo haʻamāuruuru o te ʻohipa parau tiʻa, eʻita ia tātou e faʻatiʻa i tō tātou fare ʻie i te pae o te ao nei, e faʻatiʻa tātou i tō tātou fare ʻie i te pae o te hiero. Te toru, ʻa faʻaʻohipa i te tiʻamāraʻa nō te māʻiti i te parau tiʻa. ʻUa tūʻati ʻāfaro roa te ʻahu e te tiʻamāraʻa e nā tuhaʻa faufaʻa roa nō te faʻanahoraʻa o te faʻaoraraʻa. Mai te faʻataʻahia i roto i te mau parau tumu o te ʻevanelia, nō niʻa i te tiʻamāraʻa e te hopoiʻa. Te tiʻamāraʻa ʻo te tiʻaraʻa ia e te haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou nō te māʻiti e nō te haʻa nō tātou iho. Nō reira, ʻo te tiʻamāraʻa te rōpū i te tupuraʻa rahi i te ʻiteraʻa o te taʻata iho, ʻo te haʻamaitaʻi ia tātou, ʻa peʻe ai tātou i te Faʻaora. Nō reira, e mea tiʻamā ʻia rave i te tiʻamā e te ora mure ʻore nā roto i te ārai rahi o te taʻata atoʻa. E faʻatiʻa atoʻa te tiʻamāraʻa i te mau māʻitiraʻa ʻino a vetahi ʻē nō te faʻatupu i te ʻoto, e te māuiui, e i te pohe i te tahi taime. Tē faʻaʻite pāpū ra te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, ʻua hōroʻa mai te Fatu, te Atua, i te tiʻamāraʻa, ʻia tiʻa i te taʻata, ʻia māʻiti i te maitaʻi, ʻaore rā i te ʻino. I roto i te ʻāpoʻoraʻa i te ao ra hou tē tāhuti nei, ʻua riro te tiʻamāraʻa ei hōʻē tumu faufaʻa roa, e te peʻapeʻa i rotopū i te feiā tei māʻiti ʻia peʻe i te Mesia, e te feiā tei peʻe ia Tātane. ʻA faʻaruʻe i te teʻoteʻo o te haʻavī e ʻa māʻitiraʻa i te Faʻaora, ʻo tē faʻatiʻa ia tātou ʻia fāriʻi i tōna māramarama e tōna hau. E faʻatāfifi rā te hau o te taʻata iho ʻia faʻaʻohipa anaʻe te taʻata i tō rātou tiʻamāraʻa mā te faʻaʻino e te haʻapēpē. Te maha, e patu ia Tiona i roto i tō tātou ʻāʻau e tō tātou ʻutuāfare. E tamariʻi tātou nā te Atua. E tuhaʻa atoʻa tātou nō te ʻutuāfare i reira tātou i fānauhia ai. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Russell M. Nelson ia tātou ē, i te roaraʻa o te maʻi peʻe, ʻua haʻapiʻi mai tātou ē, te haʻapaʻoraʻa i te pae faʻaroʻo haʻatumuhia i niʻa i te ʻutuāfare pāturuhia e te ʻĒtārētia, e nehenehe te reira e faʻaʻūʻana i te mana o te mau ʻutuāfare, nō te faʻariro i tō tātou ʻutuāfare ei vāhi moʻa nō te faʻaroʻo. Mai te mea tē vai ra te haʻapaʻoraʻa i te pae faʻaroʻo i roto i tō tātou ʻutuāfare, e fāriʻi atoʻa tātou i te hau o te Faʻaora. ʻUa ʻite tātou ē, e rave rahi o ʻoutou ʻaita i fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te mau ʻutuāfare parautiʻa, e tē ʻaro tāmau nei i te feiā e māʻiti i te parautiʻa ʻore. E nehenehe te Faʻaora e hōroʻa mai te pārururaʻa e te hau nō te arataʻi ia ʻoutou i te pae hopeʻa i te pārururaʻa e te nohoraʻa i mua i te mau vero o te oraraʻa. Tē haʻapāpū nei au ia ʻoutou ē, te ʻoaʻoa, te here e te tupuraʻa e fāriʻihia i roto i te mau ʻutuāfare here parautiʻa, e hōroʻa mai te reira i te hau e te ʻoaʻoa. ʻUa riro te here e te maitaʻi ei tumu nō te fāriʻiraʻa ia Tiona i roto i tō tātou ʻāʻau. Te pae, ʻa peʻe i te mau aʻoraʻa ʻāpī a tō tātou perofeta. ʻUa haʻapūai-rahi-hia tō tātou hau, ʻia peʻe anaʻe tātou i te perofeta o te Fatu. Te Peretiteni Russell M. Nelson, ʻua te tau taime riʻi noa e toe ra e faʻaroʻo atu ai tātou iāna. ʻUa faʻaineinehia ʻoia nō teie piʻiraʻa mai te faʻatumuraʻahia te ao nei. ʻUa haʻapiʻi ʻoia ia tātou ē, nehenehe tā tātou e ʻite i te hau e te ʻoaʻoa e vai maoro tae noa atu i roto i te taime ʻāehuehu. ʻA rohi ai tātou nō te riro mai tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia. ʻUa aʻo mai ʻoia ia tātou ʻia tātarahapa i te mau mahana atoʻa nō te fāriʻi i te mana tāmā, te mana faʻaoraraʻa e te mana haʻapūai o te Fatu. ʻA faʻatura ai e ʻa pāturu ai tātou iāna ei perofeta nō tātou, tē haʻamori ra ia tātou i tō tātou Metua i te ao ra, tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia. Nā te Vārua Maitaʻi e aupuru nei ia tātou. Tē faʻaʻite pāpū nei au, e tē hōroʻa atu nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū e ʻāpōsetolo ē, tē faʻatere nei e tē arataʻi nei Iesu Mesia i te Faʻaora, te tāraʻehara o te ao i tāna ʻĒkālesia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai. ʻUa riro tōna oraraʻa e tāna misiōni tāraʻehara ei tumu mau nō te hau. ʻO ʻoia te Ariʻi nō te hau. Tē faʻaʻite nei au ma te pāpū e te hanahana ē, ʻo tē ora nei ʻoia, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to the Tabernacle Choir. Māuruuru roa i te pupu hīmene a te Fare Menemene nō Temple Square, nō te pehe nehenehe tā rātou i pupu mai i teie poʻipoʻi, e te feiā tei aʻo mai ia tātou tae roa mai i teie taime. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, Auē te paʻari. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō teie tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. I muri iho i te aʻoraʻa a te Peretiteni Nelson, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie pureraʻa ma te hīmene Let the Mountains Shout for Joy. E hōroʻahia mai te pure e te tuahine Jean Bingham, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Tōtaiete Tauturu. My dear brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, mau tuahine here. Tē ʻoaʻoa nei au i tae mai i rotopū ia ʻoutou i teie poʻipoʻi nō te faʻaʻite atu i te mau manaʻo o tōʻu ʻāʻau. Mai tā ʻoutou i ʻite, tē ravehia nei te mau faʻaʻāpīraʻa rahi i niʻa i te hiero tuiroʻo nō Roto Miti. Tē haʻapaʻarihia nei tōna niu tumu, tei tāvini maitaʻi hau atu i te hōʻē tēnetere te maoro. Tē tauhia ra te hiero ʻia tiʻa maoro atu ā. I te hopeʻa nō te ʻāvaʻe Mē, ʻua hiʻopoʻa vau i te tereraʻa o teie ʻohipa rahi. ʻUa feruri au ē, e au ʻoutou ʻia ʻite i te mea tāʻu i ʻite. Tē manaʻo nei au ē, e taʻa ʻoutou ē, nō te aha te hīmene ra Auē te paʻari, e auraʻa ʻāpī tōna nōʻu. We are looking at the original foundation. Tē hiʻopoʻa nei tātou i te niu mātāmua o te hiero nō Roto Miti. Tē tiʻa nei au i te hōʻē vāhi i raro aʻe i te vāhi tei reira te piha nō te ʻō. ʻIa hiʻo anaʻe au i te ʻaravihi o te hāmaniraʻa o teie fare, e māere au i te mau mea tā te mau pionie i rave. E māere rahi tōʻu ʻia feruri anaʻe au ē, ʻua hāmani rātou i te hiero nehenehe, mā te faʻaʻohipa noa i te mau mauhaʻa e te mau rāveʻa e vai ra i tō rātou tau ʻua hau i te hōʻē tēnetere i teie nei. Terā rā, rave rahi matahiti i muri mai, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi anaʻe tātou i te niu, nehenehe tātou e ʻite i te pauraʻa o te fenua, i te mau fifi i roto i te hāmaniraʻa o te fare, e te taʻa-ʻē-raʻa o te vai paʻariraʻa o te hāmaniraʻa. I teie nei, tē ʻite nei au i te ʻohipa tā te mau ʻaivānaʻa ʻaravihi nō tō tātou nei anotau e nehenehe e rave, nō te haʻapaʻari i teie niu mātāmua. E māere rahi tōʻu, e mea māere mau tā rātou ʻohipa i rave. E mea tiʻa i te niu o te hōʻē fare, hōʻē fare hoʻi rā mai teie te rahi, ʻia vai pāpū e te paʻari, nō te faʻaruru i te mau ʻāueueraʻa fenua, i te tūtae ʻāuri, te mau mataʻi pūai, e tupu i niʻa i te mau fare atoʻa. Te ʻohipa fifi nō te haʻapaʻari e ravehia ra i teie taime, nā te reira e haʻapaʻari i teie hiero moʻa, e te niu e nehenehe e faʻaruru i te mau tāmataraʻa o te tau. We are sparing no effort. ʻAita tātou e tārani nei i tā tātou mau tautoʻoraʻa nō te hōroʻa i teie hiero i te hōʻē niu e nehenehe e faʻaruru i te mau pūai o te nātura, e tae roa atu i te Mileniuma. ʻIa au atoʻa i te reira huru, ʻua tae atoʻa i te taime ʻia rave tātou tātaʻitahi i te mau rāveʻa faʻahiahia, pēneiaʻe, e mau rāveʻa ʻaita tātou i rave aʻenei, nō te haʻapaʻari i tō tātou iho niu pae vārua. E tītau te mau fāito ʻore, mau tau fāito ʻore, i te mau rāveʻa fāito ʻore. E aʻu mau taeaʻe, mau tuahine here. E mau mahana hopeʻa teie. Mai te mea ē, e hinaʻaro ʻoutou e ʻo vau nei e pātoʻi i te mau ʻino e te mau haʻafifiraʻa e tae mai, e mea tītauhia ʻia vai tō tātou niu pae vārua paʻari, patuhia i niʻa i te papa o tō tātou Faʻaora, ʻo Iesu Mesia. Nō reira, tē ani nei au ia ʻoutou tātaʻitahi. E aha te paʻari i tō ʻoutou niu? E aha te haʻapaʻariraʻa e tītauhia i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e tō ʻoutou hāroʻaroʻaraʻa i te ʻevanelia? Te hiero te pū nō te haʻapaʻari i tō tātou faʻaroʻo e tō tātou pūai pae vārua, nō te mea, te Faʻaora e tāna parau tumu, ʻo te māfatu mau ia o te hiero. Te mau mea atoʻa e haʻapiʻihia i roto i te hiero, nā roto i te arataʻiraʻa e nā roto i te Vārua, e faʻarahi te reira i tō tātou hāroʻaroʻaraʻa ia Iesu Mesia, E tāʻati tāna mau ʻōroʻa faufaʻa ia tātou i niʻa iāna, nā roto i te mau fafauraʻa moʻa o te autahuʻaraʻa. E mai te mea ē, e auraro tātou i tā tātou mau fafauraʻa, e hōroʻa mai ʻoia ia tātou i tōna mana faʻaora e te haʻapaʻari. E auē ia tō tātou hinaʻaro rahi i tōna mana i te mau mahana i muri nei. ʻUa fafauhia mai ia tātou ē, mai te mea rā ʻua vai ineine noa tātou, e ʻore tātou e mataʻu. E mau faʻahopeʻaraʻa rahi tō teie haʻapāpūraʻa i teie mahana. ʻUa parau te Fatu ē, noa atu te mau tītauraʻa fāito ʻore o teie mahana, te feiā e patu i tō rātou niu i niʻa ia Iesu Mesia, e ʻua haʻapiʻi ʻia rave mai i roto i tōna mana, ʻaita ia e tītauhia ia rātou ʻia topa i roto i te mau haʻapeʻapeʻaraʻa taʻa ʻē o teie nei tau. Nō tahito mai ā te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa. ʻUa ani te Fatu ia Atamu e ʻo Eva ʻia pure, ʻia rave i te mau fafauraʻa, e ʻia pūpū i te tūtia. ʻOia mau, i te mau taime atoʻa e nūnaʻa tō te Fatu i niʻa i te fenua nei, ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau, ʻua faʻauehia rātou ʻia patu i te hiero. ʻUa ʻī te mau puta pāpaʻiraʻa moʻa i te mau faʻahororaʻa nō niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa nō te hiero, te mau ʻahu, te reo, e te vai atu ra. Te mau mea atoʻa tā tātou e tiʻaturi, e te mau fafauraʻa atoʻa tā te Atua i rave i niʻa i tāna mau tamariʻi nō te fafauraʻa, e ʻāmuihia mai te reira i roto i te hiero. I te mau puʻe tau atoʻa, ʻua haʻapāpū te hiero i te parau mau taoʻa rahi ē, te feiā e rave i te mau fafauraʻa e te Atua e e haʻapaʻo i te reira, e mau tamariʻi ia nō te fafauraʻa. Nō reira, i roto i te fare o te Fatu, e nehenehe tātou e rave atoʻa i te reira mau fafauraʻa e te Atua, tā Aperahama, Isaaka e Iakoba i rave. E nehenehe tātou e fāriʻi i taua atoʻa mau haʻamaitaʻiraʻa ra. ʻUa riro te mau hiero ei tuhaʻa nō teie tau tuʻuraʻa, mai te mau mahana mātāmua mai ra. ʻUa hōroʻa mai ʻo Eria i te mau tāviri nō te mana nō te tāʻatiraʻa ia Iotefa Temita ra i roto i te hiero nō Teterani. Faʻahoʻihia mai te ʻīraʻa o te autahuʻaraʻa i roto i te hiero nō Nauvoo. Tae roa atu i tōna taparahi-pohe-raʻahia, ʻua fāriʻi tāmau noa ʻo Iotefa Temita i te mau heheuraʻa, tei haʻapāpū i te faʻahoʻiraʻa mai o te mau ʻōroʻa hiero e te tāʻatiraʻa. ʻUa ʻite rā ʻoia ē, e tītauhia te tahi haʻamaitaʻiraʻa. I muri aʻe i te faʻatereraʻa i te ʻōroʻa hiero i niʻa ia Brigham Young i te ʻāvaʻe Mē 1842, ʻua parau ʻo Iotefa ia Brigham, e ʻere i te mea tano maitaʻi. ʻUa rave rā tātou i te mea tei maraʻa ia tātou, ʻia au i tō tātou huru tupuraʻa. E tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te reira, e ʻia faʻanaho maitaʻi i te reira mau ʻōroʻa. I muri aʻe i te poheraʻa te perofeta, nā te Peretiteni Young i arataʻi i te faʻaotiraʻa o te hiero nō Nauvoo, e i muri aʻe ʻua patu i te mau hiero i roto i te fenua Utah. I roto i te haʻamoʻaraʻa o te mau tahua raro o te hiero nō Saint George, ʻua parau pāpū ʻo Brigham Young i te rūraʻa o te mau ʻohipa mono nō te hiero i te nāʻōraʻa ē, ʻia feruri anaʻe au i teie tumu parau, tē hinaʻaro nei au ʻia faʻaara te mau reo o nā pātiri e hitu i te taʻata. Mai taua taime mai ra, ʻua haʻamaitaʻi tāmauhia te mau ʻōroʻa hiero. ʻUa faʻataʻa te Peretiteni Harold B. Lee nō te aha te mau faʻanahoraʻa, te mau ture, e te mau ʻōroʻa hiero atoʻa i tāmau noa ai i te taui i roto i te ʻĒtārētia a te Faʻaora i faʻahoʻihia mai. ʻUa parau ʻoia, e mea hanahana te mau parau tumu o te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻAore e taʻata e taui i te mau parau tumu e te parau haʻapiʻiraʻa a te ʻĒtārētia, te Fatu anaʻe, nā roto i te heheuraʻa. E taui rā te mau raveraʻa, ʻa tae mai ai te arataʻiraʻa faʻauruhia i te feiā e faʻatere nei i te hōʻē taime. ʻA hiʻo na, i te tauiraʻa o te faʻatereraʻa i te ʻōroʻa moʻa i te roaraʻa o te mau matahiti. I mūtaʻa ra, e pūpūhia te pape ʻōroʻa i te ʻāmuiraʻa i roto i te hōʻē fāriʻi rahi. E inu te mau taʻata atoʻa i roto i te reira. I teie nei, tē faʻaʻohipa nei tātou i te mau hāpaina nā te taʻata hōʻē e mea faʻaruʻe. ʻUa taui te faʻanahoraʻa, ʻāreʻa te mau fafauraʻa, ʻua vai noa ia. ʻA feruri na i teie nā parau mau e toru. ʻA tahi, e faʻanahoraʻa te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai, e ʻere i te hōʻē ʻohipa. E tāmau noa te reira, e hoʻi noa mai te Fatu. ʻA piti, te fā hopeʻa o te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera, ʻo te hopoiraʻa ia i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i te mau tamariʻi faʻaroʻo a te Atua. ʻA toru, ʻia ʻimi anaʻe tātou e nāhea ʻia faʻaoti i te reira fā mā te maitaʻi atu, e heheu mai te Fatu i te mau ʻiteraʻa hau atu. E tītau te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa tāmau i te heheuraʻa tāmau. ʻUa ani pinepine te Peretiteniraʻa Mātāmua e te Pupu Tino 12 ʻĀpōsetolo i te Fatu ē, ʻaita ānei e vai ra te mau rāveʻa maitaʻi nō te hopoi i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i tāna mau tamariʻi faʻaroʻo. Tē ʻimi tāmau nei mātou i te mau arataʻiraʻa nō niʻa i te raveraʻa tiʻa e te pāpū i te haʻapiʻiraʻa, te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa hiero. Noa atu te taʻa-ʻē-raʻa o te reo e te hīroʻa tumu. I raro aʻe i te faʻatereraʻa a te Fatu, e ei pāhonoraʻa i tā mātou mau pure, ʻua ravehia te tahi mau tauiraʻa. ʻO ʻoia tē hinaʻaro nei ʻia māramarama ʻoutou mā te pāpū ē, nō te aha ʻoutou e rave ai i te mau fafauraʻa. ʻO ʻoia ʻo tē hinaʻaro nei ʻia faʻaʻohipa hope roa ʻoutou i tāna mau ʻōroʻa moʻa. Hinaʻaro ʻoia ʻia māramarama ʻoutou i tō ʻoutou mau haʻamaitaʻiraʻa, tā ʻoutou mau parau fafau, e tā ʻoutou mau hopoiʻa. Hinaʻaro ʻoia ʻia fāriʻi ʻoutou i te mau ʻiteraʻa pae vārua, e te mau araraʻa ʻaita ʻoutou i fāriʻi aʻenei. Terā tāna e hinaʻaro nei nō te mau taʻata haere hiero atoʻa, noa atu te vāhi tā rātou e ora ra. Te mau tauiraʻa o te mau ʻohipa o te hiero, i teie taime e i te tahi atu a muri aʻe, tē faʻaʻite pāpū mai nei te reira ē, tē faʻatere pāpū nei te Fatu i tāna ʻĒtārētia. Tē hōroʻa nei ʻoia ia tātou tātaʻitahi i te rāveʻa ʻia haʻapaʻari maitaʻi atu ā i tō tātou mau niu pae vārua, nā roto i te faʻatumuraʻa i tō tātou oraraʻa i niʻa iāna, e i niʻa i te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa o tōna hiero. ʻIa tātaʻitahi anaʻe mai ʻoutou i tā ʻoutou parau faʻatiʻa nō te hiero, te ʻāʻau haʻehaʻa e te hōʻē vārua haʻapaʻo maitaʻi i te fare haʻapiʻiraʻa a te Fatu, e haʻapiʻi ʻoia ia ʻoutou. Mai te mea eʻita tā ʻoutou e nehenehe e haere i te hiero nō te hōʻē puʻe tau, nō te ātea ānei, nō te mau fifi i te pae ʻē ānei, ʻaore rā te tahi atu mau fifi, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia faʻataʻa i te hōʻē taime tāmau nō te faʻahiti i roto i tō ʻoutou vārua i te mau fafauraʻa tā ʻoutou i rave. Mai te mea ʻaita ʻoutou e au ra ʻia haere i te hiero, ʻa haere pinepine atu, ʻeiaha ʻia iti mai. ʻA vaiiho i te Fatu nā roto i tōna Vārua ʻia haʻapiʻi e ʻia faʻauru ia ʻoutou i reira. Tē fafau atu nei au ia ʻoutou i te roaraʻa o te tau, e riro mai te hiero ei vāhi nō te pārururaʻa, nō te haʻamāhanahanaraʻa, e nō te heheuraʻa. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te feiā ʻāpī paʻari tātaʻitahi, e tāparu atu ïa vau ia ʻoutou ʻia ʻimi i te hōʻē hoa e nehenehe ʻoutou e tāʻatihia iāna i roto i te hiero. E ui paha ʻoutou ē, e aha te taʻa-ʻē-raʻa tā te reira e faʻatupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa? Tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, e taʻa-ʻē-raʻa rahi tā te reira e faʻatupu. Nā roto i te faʻaipoiporaʻa ia ʻoutou i roto i te hiero e te hoʻi tāmauraʻa, e haʻapūaihia e e arataʻihia ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau faʻaotiraʻa. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te tāne e te vahine faʻaipoipo tātaʻitahi, ʻaita i tāʻatihia atu ra i roto i te hiero, E tāparu ïa vau ia ʻoutou ʻia rave i te mau faʻaotiraʻa e tītauhia nō te fāriʻi i te reira ʻōroʻa o te faʻahei ʻe o te taui i te oraraʻa. E faʻatupu ānei te reira i te taʻa-ʻē-raʻa? Mai te mea noa ē, e hinaʻaro ʻoutou e haere i mua ʻe a muri noa atu, ʻe ʻia riro ei hōʻē ʻe a muri noa atu. ʻEita te hinaʻaroraʻa ʻia riro ei hōʻē ʻe a muri noa atu e faʻatupu i te reira. ʻAore e ʻōroʻa, ʻaore rā e faʻaauraʻa ʻē atu e faʻatupu i te reira. ʻAhiri tāʻu e nehenehe e paraparau i te tāne ʻe te vahine tātaʻitahi e hinaʻaro ra e faʻaipoipo, ʻaita rā i ʻitehia atu ra tōna hoa mure ʻore, tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻeiaha e tīaʻi i te faʻaipoiporaʻa nō te fāriʻi i te ʻōroʻa i roto i te fare o te Fatu. ʻA haʻamata i teie nei, ʻia haʻapiʻi mai ʻe ʻia faʻaʻohipa i te auraʻa nō te parau ʻia haʻanahia i te mana o te autahuʻaraʻa. ʻE ia ʻoutou tātaʻitahi tē rave i te mau fafauraʻa o te hiero, tē tāparu atu nei au ia ʻoutou ʻia ʻimi, i roto i te pure mā te pāpū, ʻia māramarama ʻoutou i te mau fafauraʻa ʻe te mau ʻōroʻa o te hiero. E matara te mau ʻūputa pae vārua. E haʻapiʻi mai ʻoutou ē nāhea ʻia vāhi i te pāruru i rotopū i te raʻi ʻe te fenua. Nāhea ʻia ani i te mau merahi a te Atua ʻia tauturu ia ʻoutou. ʻE nāhea ʻia fāriʻi maitaʻi aʻe i te arataʻiraʻa a te raʻi. E faʻaitoito ʻe e haʻapūai tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa itoito i tō ʻoutou niu pae vārua. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, ʻia oti te faʻaʻāpīraʻa o te hiero nō Roto Miti, eʻita e ʻitehia atu hōʻē vāhi pāpū aʻe i te taime ʻāueueraʻa fenua i roto i te ʻāfaʻa nō Roto Miti, maori rā, i roto i teie hiero. ʻOia atoʻa, ʻia tupu anaʻe te hōʻē ʻāhuehueraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, te vāhi pāpū roa aʻe nō te tiʻa i te pae vārua, ʻo te oraraʻa ïa i roto i tā ʻoutou mau fafauraʻa nō te hiero. ʻA tiʻaturi mai na, ʻia parau anaʻe au ē, mai te mea ʻua patuhia tō ʻoutou niu pae vārua mā te paʻari i niʻa ia Iesu Mesia, ʻaita e tītauhia ia ʻoutou ʻia mataʻu. Mai te mea e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau fafauraʻa i rave i roto i te hiero, e haʻapūaihia ʻoutou nā tōna mana. ʻE ʻia tupu anaʻe mai te ʻāueueraʻa fenua, e tiʻa ia ʻoutou ʻia tiʻa mā te pūai, nō te mea, e mea paʻari ʻe te ʻāueue ʻore tō ʻoutou niu pae vārua. ʻUa here au ia ʻoutou. ʻUa here au ia ʻoutou e te mau taeaʻe, e te mau tuahine here. Teie mau parau mau tāʻu i ʻite. Tē hinaʻaro nei te Atua tō tātou Metua i te ao ra ʻia māʻiti ʻoutou ʻia hoʻi mai i te fare iāna ra. E ʻere tāna faʻanahoraʻa nō te haereraʻa i mua i te ora mure ʻore i te mea ʻohipa rahi. E auraro ʻoia i tō ʻoutou tiʻamāraʻa, tei ia ʻoutou te māʻitiraʻa. ʻO vai tā ʻoutou e riro, e i pihaʻi iho ʻoutou ia vai i roto i te ao i muri nei. Tē ora nei te Atua. ʻO Iesu te Mesia. ʻO teie tāna ʻĒtārētia. Tei faʻahoʻihia mai nō te tauturu ia ʻoutou ʻia faʻatupu i tō ʻoutou haereʻa hanahana. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our dear, loving Heavenly Father, Mātou Metua here i te ao ra. ʻUa haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te haʻaputuputu mai, nō te fāriʻi i te Vārua. Māuruuru nō tō mātou faʻaroʻoraʻa i te mau perofeta ora. E nō te ʻite i te heheuraʻa tāmau, i te tau nō te faʻahoʻiraʻa mai. E te Atua ē, tē pure haʻehaʻa nei mātou, ʻia tiʻa mātou, ʻia faʻatata tātou i mātou i tō mātou oraraʻa i te Mesia. Tē ani nei mātou ʻia roaʻa ia mātou i te mana, i te itoito, ʻia rave i te mau manaʻo tā mātou i fāriʻi i teie mahana e ʻia ʻohipa i niʻa i te reira. Māuruuru nō te mau haʻamaitaʻiraʻa e rave rahi, e teie tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Sunday morning session. Teie te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, e ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. Nā te taiete Bonneville Distribution i faʻatere mai i teie haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.